Hi. If you're like me, you get to the end of the day and your Sherfers are just all over the place. Don't you just wish you could just herfer all your Sherfers in one easy step? Then why not buy a brand new Sherferherfer? When your Sherfers need herfing, use Sherferherfer. Helo, noswaitha a chroeso I Haclediad rhif 159. 159, dydy ni... 159! 159! Am like yr 10 mlynedd cyntaf o'n i'n arfer canu yr theme tune, ond rwan dwi'n credu bod neb angen clywed hynna, unless y bobl sydd yn talu am extra. Croeso i'r haglediad, podlediad tech Cymraeg, gyda fi Sioned, a Bill Bryn. Helo! A fo Iestyn. Helo! Mae hi yn mis Mehefin, sticky twym. So dowch, ymunwch efo ni mewn slafer o SPF. Dwth ni fynd â chi trwy newyddion mis Mehefin. Dringo yr trash heap o newyddion yn Iron City. Da iawn. A trio tyrchu allan y storia pwysig. Maen nhw wedi banio social media I under 16s, ond ddim wedi banio rasio a rollerblades really fast. Motorball. A lladd. Na, guys, dwi'n yn gwybod os dydyn tro ma'n gweithio. Sgwennwch fewn, dynwch wrth fi. Dio beth yn gweithio, Sian? Dyna di'r... O'n i'n arfer, guys. Hwna di'r charm y sioe. O'n i'n arfer gallu neud o, right? O'n i'n arfer gallu dod fewn, hitio zinger, canu'r theme tune. Mae perimenopause yn hitio rhywun. Dyn nhw'n deud hyn wrth ti pan ti'n mynd at y doctor. May affect intros of podcast. May affect verbal shenanigans. A dwi fel, mate, sticia hwnna ar y list I Fina McCall fynd rownd yn deud wrth bobl. Ti'n gwybod bod gen rhan fwy o fenywod 43 oed podcasts rwan? Maen nhw angen gwybod y shit ma. Exactly. Heidi'r pethau dydy'r mainstream media ddim yn siarad amdan. Mae Big Pharma yn... Ti'n meddwl bod fysa... Be di enw fo? Yr adverts for the ladies na, fod maen nhw rollerblades. Ond efo motorball, fysa hwnna'n gweithio? Right. Definite. I unrhyw un sydd yn anghofio darllen yr finely crafted disgrifiad dwi'n rhoi'r show, nathon ni wylio Alita Battle Angel. Hi ydi emotional support teenager robot fi ar hyn o bryd. Fydd hi obviously ddim yn cael mynd ar TikTok. I postio fideos o'n hi yn flat out murder o dudes. Robots, bobl, Os na ti'n darllen I serial number hi a sylweddoli fod hi'n 300 blwyddyn oed. I mean, good point, actually, yes. Yeah. Be fysa ID hi'n deud? Yr ID mae hi'n mynd I offa llwytho fyny so bod Mark Zuckerberg yn gallu ffarmio fo ar gyfer cael lot mwy o info amdano ti na ti'n hapus I roed. Be fysa ID hi'n deud? Well, 300 plus. 300 plus, amazing. So, Haclediad, da ni yma I gael laff, first and foremost. Da ni yma I gadw cwmni I chi trwy be bynnag da chi'n mynd trwy. Da ni yma I gael drinkies bach neis. A good line-up efo fi mis yma. Ond mwy na hyn, y mis yma, a ni wedi deud hyn wrth y boys, dyma'r unig mis lle ar diwrnod recordio'r Haclediad, yn hanes yr Haclediad, right? Ar diwrnod recordio'r Haclediad, dwi wedi cael 3 gwahanol set o bobl yn y gwaith ac yn fy mywyd arferol, yn dod fyny at y fi, yn gofyn beth mae yr social media ban actually yn golygu, oes gen I dal job, etc. So, da ni actually, accidentally, yn relevant. Di hyn erioed yn digwydd yn y Haclediad. Lle fod hwn yn dod allan y mis Chefror? Dwi'n licio hyn. Dwi'n licio bod ni actually yn gallu cael sgwrs sydd hefo... Trafod rhywbeth arall blaw amdan Well, Alita Battle Angel. Mae hwnna mynd I ddod. O'n I syth i'r ffilm.
A fydd unrhyw un sydd efo unrhyw syniad fel, be am ni gael sgwrs nuanced gyda ymchwil, gwybodaeth, Gryda, os mae Keir Starmer yn legislator heb ystyried beth yw'r effect o'i policy self-serving, nonsensical bullshit fo, then da ni'n mynd i neud ymchwil chwaith. Bryn, mae'r hoelen yn anfflat. She's dead. Hoelen found dead in a ditch. Taro hi ar ei ffen. Mae gen i gymaint i ddweud. Es i ar rant yn y gwaith heddiw am full on quarter awr cos o bobl ddim yn stopio gofyn i fi ac o'n i fel, chi eisiau gwybod beth fi'n feddwl? A wedyn nath y person trywydd, o'n i eisiau gwybod beth chdi'n meddwl bod wedi newid siop lle maen nhw'n prynu'r llefrith. Wel, mi nathon nhw rhedeg allan o lemon not a lie, mi nathon nhw rhedeg allan o lemon sherbet chydig yn ôl, a dechrau roed mint bonbons yn y fowlen sweets, ac o'n i fel, what is this shit? So neb eisiau mint bonbons, chi'n gwybod nem fucking lemon sherbets. Da ni snortio'r lemon sherbet. Mae hwnna'n cyfryngu phobic stereotype, dyle ti ddim fod yn deud pethau fel na. Bryn, dyn ni ddim i gyd fel na. Just achos bod na spicy powder ti fewn canol y lemon sherbets. A fi'n digwydd gweithio mewn studio tyle. Anyway. Fy anwyl randawyr. Diolch i chi am wneud y sioe be ydi o, okay? Ie, bai chi di ni. Mae Bryn yn goffa mynd ar cwrs rwan, okay? So falle fydd o ddim yma penod nesaf. Pwy oedd? Sensitivity training. Dwi wedi cael yn canslo. No! Da ni accidentally relevant, ond hefyd ni ydi accidentally a stori. No! Dwi eisiau deud diolch wrth gandawyr ni. Neges, lush, really, cnesu calon wedi dod fewn gan Leia. Un o cefnogwyr yr haclediad, misol, blynyddol, ers y dechrau. Dwi ydi gyrru diolchiadau ni yn dweud, dwi yn trio ail ddarganfod teimlad yr hen we, a dych chi gyd yn helpu gan Leia, ac o'n i just fel, oh god, calon, sorry, where's my medication? Just lush, diolch. Mae na 2 berson o'r enw Leia hefyd ar yn rhestr ni o bobl sy'n cefnogi, so os da chi'n 2 Leia gwahanol, amazing. Diolch i chi'ch 2, as na un da chi, ti'n amazing, ti'n 2. Jamie hefyd yn cefnogi. Da ni'n cael gymaint o bobl just yn secretly yn y cefndir yn dal ati wrando na ni. A mae'n helpu gorbryder fi i feddwl bod chi ddim yn bodoli, ond dwi'n gwybod bod chi'n bodoli a da chi'n lyflu a diolch ganadwy. O ran Bryn a fi, dwi hefyd eisiau deud diolch i Iest am yr holl waith, tacluso, cynhyrchu, clirio, polsio, lush mae o'n gwneud ar bob penod. Mae Bryn yn neud i'r heart emoji thing dod fyny ar y FaceTime rwan. Chi methu gweld o'n dwi'n peintio llun. Mond yr OnlyFans sydd yn cael gweld o de. Ia. Mae nhw'n cael gweld, mae Iest yn neud special thing lle mae'n dangos sut i neud y quiff. Ti'n dangos sut i neud quiff ti wedyn. Mae hwnna just ar y top tier. Unwaith da chi'n reid 100 pint i fewn yn yr OnlyFans. Mae gyd yn dod yn glir. A fyddwch chi'n gweld set-up newydd fi hefyd, ond... Da ni wedi cael yr update ar hwn. Wyt ti wedi gwerthu'r hen gyfrifiadur? Na, so mae hwnnw dal ar werth os ydych chi eisiau prynu fel dewch lawr nawr i eBay. So hwnna ydy'r iMac nes di ennill a Fortnum & Mason hamper neu rhywbeth. Neu oedd y Fortnum & Mason hamper yn rhywbeth gwahanol. Yr un peth. Iestyn, ynghanol Covid. Oedd o'i wneud efo beth yw'r cwmni sydd Sage oedd o? Sage. Ie. O'n i'n gofio rhyw cystadleuaeth ar Twitter oedd o. Twitter, di Max. Lle Twitter ddim yn gymaint o shit show. O'n i'n gorau gadael adolygiad o'r podlediad nhw ar iTunes. Genius marketing strategy. Nath nhw ddewis un fi am fod nes i actually gwrando ar y penod ac adolygu fo'n iawn. So, o'r trio weithiau. Mae werth trio. So,
Be da ni'n mynd i roed i pawb sy'n gadael Apple iTunes review ar gyfer yr benod yma? Mae gen i llon sach lollipops, de. Amazing. Amazing. Ydy'r rhain llawn cocaine hefyd? Neu di just Bryn sy'n meddwl? Dwi'n gwybod os... It's a bit, Bryn, it's a bit. Hey, lemon sherbet ydi si. Chdi dod cocaine. Lemon sherbet ydi si. Ti, nath o'n weird. Sioned ti, nath o'n weird. Yeah, exactly. Y geiriau dwi'n bywrth. Yeah. So, llawn sach lollipops, gadwch reviews, gwch chi lollipop, singular. So, da ni'n mynd i hitio'r agenda. Da ni rhywbryd yn mynd i siarad am Alita Battle Angel, sydd wedi bod ar y rhestr ffilms gwirion ni ers, dwi isio deud, cyn Covid, potentially. Cos oedd y ffilm allan yn 2019, a da ni wastad wedi mynd, mwyn arch bach yn weird. Reader, mae yn weird. Nath ym mhlant i gerdded fewn yn mynd, jeez, beth hi? Oh my god, mae hi'n edrych mor weird. Mae hi'n AI. Ac o'n i fel, met, gath hwn i wneud cyn y nonsens yna i gyd. Oh, you never believe. You sweet child of summer. Oh, sweet summer child. Ond yn gynta, darn mwyaf pwysig yr Haclediad, dim y newyddion, dim y ffilm di ddim, ond yr agenda. Yay! Bryn, o ti'n edrych yn particularly enthusiastic, dwi'n mynd i ddod at y si gynta. Mae'n neud jazz hands, guys. Jazz hands. Dwylo jazz. Reit, so, i gychwyn noson, mae gen fi fy... I shall be starting with... Mae yn ffefryd, Robinson's... Le Robinson's Apple and Blackcurrant. Oh my god. Avec un San Pellegrino frizzante. Oh, hold on. Fizzy Ribena. Basically, yeah. Sparkling Ribena? Sparkling Ribena, yeah. And for later on, we have the Beaver Tree... no, Beavertown. Beaver Ail podcast yn olynol. Dyna be di enw nhw rwan. Legally. Beaver Tree. Beavertown. Beaver Tree tonic yn dia. Ti'n rhoi Beaver Tree fewn yn gin ti a mae'n just yn blasu yn extra weird. Bryn, dwi'n caru hyn. Ti'n mynd cael galw fan unrhyw beth arall? Ever. Neck oil. Cenaki Gamma Ray. Oh, completely wahanol. Pew, pew, pew. Mae'n botol o penderin yn disgwyl ar gyfer eich ar gyfer ffilm nes ymlaen. Alita Battle Angel, sponsored, brought to you by Whisky Cymraeg. Oh, lesh. So, sparkling squash, sparkling Ribena i ddechrau noson. Well, that's quite nice, actually. Yes, be gen ti? Dwi'n mwyn gwybod pam dwi wedi bod mor slond ar ganfod y diod yma. Ond dwi efo Sherferherfer. Unwaith to. Sherferherfer. Na, ti just... Mae hwnna'n enw wneud. Os na dots ar y ros. Oes. Sherferherfer. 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 Dal i fynd. No, mae hyn yn greit. Just dal i fynd. Heffer wys yn byr. So, nes i weld hwn ar y menu yn Manchester am fod o'n i really ddim fancy lwyth alcohol a mae hwn yn 2.5%. Almeinig? Yeah. Good stuff. Grapefruit. Perfectly crafted, unique in taste. Brewed and canned in Germany. Sherferherfer. And os na 50% Sherferherfer wheat beer and 50% grapefruit drink. Hold on. German shandy. Grapefruit shandy, dia. Yeah, 50-50. Oh no, Thomas. Come on, Bryn. Mae Sherferherfer yn trio ffonio fi. Oh my god, yes. I'm not available, Tom and Norman. Mae'r Sherferherfer sydd just am marw eisiau sponsro'r Haclediad. Mae'r rhaid I ti ateb y ffôn, ias. Haclediad.
agenda portion of the Haclediad sponsored by Sherferherfer Shandy. Ond mae o'n fendigeidfran. Mae o'n mor refreshing ar ddwrnod poeth, humid. Mae'n gret. Ond os ti'n cael gormod o'n fo, ti'n dechrau troi. A ffordd ti'n gwybod ti'n cael digon o'n fo, ti'n gallu actually deud yr enw'n iawn. Yeah, that's the one. Mae hynna'n arbennig. Ond y peth ydi, o ti'n deud bod o'n grapefruit? Yndi. O, ti watched, da ni'n cofio public service announcement, public health warning, peidiwch a yfed grapefruit os da chi'n cymryd certain type of pills, cos dio ddim yn dda i chi. Right. Dathon ni ffindio hon allan yn do. Do, ne, mi eithon ni. Bia besgitations. Fi'n teimlo rei eog. Mi nas i, roedd fy merch ar y ffordd nôl yr ysgol heddiw. Ac o genna i ddim drinks ar gyfer y Haclediad. Ac yn fel, well, obviously, lle ddim gyrru hi'r siop i brynu nice bottle o Sherferherfer. Ond, mi nath y anwyl ferch pigo fyny yr second best tonic sydd i gael heblawn beaver tree. Bottle o Schweppes. A mae genna i teeny tiny Polynesian gin. Yay! So mae gennau Polynesian gin fel aperitif bach, a wedyn botel cyfan o Aberfalls ar gyfer... That's right, me fellas. Mae hi yn noson cracio ar hwnna'r agor. Mae'n mynd i fod bit of a show, dwi'n teimlo. Rhywun yma'r Haclediad brought to you by Sherferherfer. Schweppes and Polynesian gin. As di nhw'n ffonio fi eisiau sponsro unrhyw bryd, unrhyw le. Call me Paul. Na, be bynnag dyn nhw'r boi'n Goris. Dylen ni wybod. Dim ond fel 200 yn y bobl sydd yn Anyway. Ymlaen i'r newyddion. Allwn ni ddim peidio. Dwi'n siŵr bod na newyddion arall, Iest. WWDC. Iawn am dweud, yr peth mwyaf pwysig i'r podlediad yma. Mae'n scandal bod hyn bell. Mae'r rhaid i ni really just delio fy hyn once and for all. Yeah. O'r diwadd, mae'r bloody rounded corners ma am cael o hoi. So, allwn ni, please, go on ta, newn ni honna, WWDC, yes, Ma hwnna'n go off Queen. Bonkers fod nhw wedi cychwyn i cyflwyniad nhw yn deud be da ni di wneud ydy, da ni di wneud liquid glass yn da chi'n gallu rheoli wan fod o'n unau yn transparent neu ddim o gwbl a efo slider, so mae pawb yn mynd i fynd instantly i'r slider a reid o dorf off am fod rhai pobl dweud, well, dyle fo fod off by default ac os ti isio wneud yn anodd i ddarllen stwff gyd i chwarae gwmpas efo fo wedyn. A wedyn yr ail beth nath nhw ddangos ar sgrin, mae rounded corners i gyd yn mynd i fod yn unified dros yr OS ac ddim yr ein mawr plentynaidd sydd gyda nhw rwan, ond yr ei bach normal ac fydda, yes, mae rhaid fod oedd na rhyw mae yna conflict o designers yn Apple yn really fatha, oh my god, ni'n cael fforsio i wneud hwn i gyd fel hyn. Yeah. A ma'n dweud, mae rhaid nhw'n apparently dweud allan, yeah, now those magazine designers have gone, we can actually get on with some UI design. Ti'n licio meddwl bod na fatha rhyw snobbery yn fatha'r design bit, a hwnna di'r fatha'r yr insult gweithio ti'n gallu deud i rhywun ydy, well, yeah, but you're a magazine designer. Well, apparently, oedd rhai o'r designers yna, pan oedd nhw yn siarad amdan, tywod, mewn terminoleg UX a UI, oedd yr magazine designers, ma'n dweud, oh, don't come in here with your jargon, we're not dealing with that. Unbelievable. Be ydyn ni trio creu? We've had enough of experts. Yeah, hwnna ddi. Dwi'n mynd i fod yn sut bys yr saith yn deud dangos fy hyn tyma bach o ran dydw i rioed ydi sylwi ar y gwahaniaeth mawr yn yr
So, mae'n rhywun iawn gen I ddeud I chi, hwn fydd yr rifin dwytha o'r haglediad. Sioned cael kick-out. So, dwi wedi cael canslo, mae Sion wedi cael ei canslo. So, just Iestyn sydd ar ôl, wan. Just Iestyn yn rhestru stwff diolch yn licio fydd yr 200 episod nesa. Just achos, bo fi ddim yn... Doedd o ddim fel yn rhywbeth oedd wedi snapio fewn i'n mreni I fynd, gosh, mae hwnna yn annoying. Achos doedd o ddim, ond eto dwi'n... Falle bod fi ddim yn power user, falle bod fi'n gwybod. Dwi'n newid nôl ymlaen rhwng ddau OS bob dydd, so mae o'n really sefyll allan I fi. Dwi'n credu bod fi'n iwsio yr un un cyfrifiadur sydd ar... Bewydd, cariwch ymlaen, gyfeirwch be mae hwn arno. About this Mac. Yes. This Mac is on, Sequoia, 15.7.4. Rawch ni ta, so ti heb di sylwi oherwydd ti'n arno fo. Dwi'n arno fo. So, Siona is not cancelled. Mae Siona dweud atha, dwi'n be mae Iestyn yn mynd ymlaen ydo, mae'r Corneli yma'n perfectly fine. Intel Mac Mini fi yn deud, dwi yn ôl 2010. Dwi'n eitha hyderus bod ni wedi cyhoeddi mis diwetha bod fi wedi rhoi'n Viking funeral i'r Mac Mini. Mae o fan hyn, a da ni jyst yn iwsio fo I fel cnesu mildwain yn y geia rwan achos mae'r rhedeg mor boeth. Mae jyst yn iwsio fel hot plate. Ie, ymddeheiriadau unwaith eto, dangos fan hun, but dim fel na, obviously. Got cancelled. Oh, God, no! Be arall oedd yna I... Wel, y peth mwyaf ydy fod hwn I bobl sy'n cofio Snow Leopard, ddoth allan ar ôl Leopard, oedd be oedd nhw yn neud adeg yna pan oedd nhw'n rhyddhau hwnna, oedd no big new features, just tweakio'r operating system tan oedd o'n rhedag yn berffaith. So maen nhw'n tawtio rwan fydd hyd yn oed iOS ac iPadOS yn cael yr un sylw, ac fydd nhw gyd yn rhedag. Rhan fwy ar amser, fydd yr holl beth yn rhedag 30% yn gyflymach, ac efo rhai pethau, fydd nhw'n mynd I fyny I 80% gyflymach. A mae hynna'n amazing, fod ond mae rhai pobl sydd wedi installio fo'n barod yn deud, dyn nhw'n deud clwydda, mae'n actually yn lot cyflymach. So mae o'n iwsio y chips mwy pwerus ma sydd yn yr cyfrifiadur yn yr units mwy diweddar. Nes I trio dwi'n trio dal fyny fy rhain, achos bod fi hefyd yn byw 5 mlynedd yn y gorffonnol. Ie, hwnna dio. A bod rheina, so ti'n deud bod hwn yn gallu utilise, mae'r bobl UI design actually wedi gallu utilise heina'n fwy effeithiol. Wel, dim just yna, ond yr actual operations o'r pethau sy'n digwydd yn y cefndir hefyd yn gyflymach yn defnyddio'r system. Ond yr unig peth nes I sylwi oedd y wahanol oedd, ma nhw wedi mynd â fod nôl I, dwi'n meddwl, iPhone 11, so bydd bob ffôn at iPhone 11 yn cael hyn ac yn cyflymu fyny. Ond pan mae'n dod lawr i'r Macs, y ffôns, ac Macs, yr watches ac yr iPads, dydyn nhw ddim yn mynd I fynd nôl mor bell. Mae yna cut-off pendant am ryw reswm oherwydd y silicon, ysgwrs yn efo, mae'n siwr. O'n i'n meddwl oedd o fatha'r episod o How Should Have Ended, Star Trek, lle oedd sôn amdan maen nhw'n dweud, da trio diag, a mae'r sgyn ni I gan y pŵar, hang on, be mae'n switcho hwn off, a mae'n cytio I J.J. Abrams wrth ymwyl yr lens flare generator, di switcho hwn off. So basically, di switcho off around the corners of transparencies Mae'r OS di speedio fyny 30% chos dwi'n gwrdd dynamically generator bullshit mae'n gyd. Ond y peth mwyaf sy'n dod ydy I bobl sydd efo dyfeisiadau, os da chi efo Mac sydd efo Apple Silicon yn efo, so laptop chdi eisiau wneud iMac Brain, laptop M1 fi sydd yn hen newydd, Neu'r iMac os hen fi os da chi eisiau prynu fo'r eBay.com
welcome. Unrhyw ddiddordeb yna fo? Hyd yn hyn, yes? Link in the show notes. Ie, bydd y link in the show notes. Brynwch. Mae 16 gig RAM yna fo, 1 terabyte o storage. Whoa, lush. Hashtag ad. Ie. Ond, ac os da chi efo, wrth gwrs, iPhone 15 Pro ag i fyny ag iPad efo M1 neu M2, M3 chip yn efo, fydd Siri AI yn dod i heini. Ond mae'n gweithio, Bryn. Mae Bryn yn rowlio i ben yn ôl, ac mae pobl yn testio fo'n deud, mae'n actually gweithio. Waw, ti actually gallu credu rhywbeth. Mae cwmni Americanaidd yn deud. Mae'n dibynnu beth ti eisiau ynddi. Lle yr enghreifftiau dwi wedi clywed, pethau simple fatha... Beth y gloch di? Ryn nes i glywed Jason Snell yn sôn amdan, oedd fatha ryn peth o teip o beth o'n i'n neud. Mae gen i fo text thread efo ffrind, lle maen nhw'n neud podcast amdan Magnum PI. Ac wedyn, oedd o'n siŵr pa ddau benod oedd o'i fod i wylio ar y noson yna. Ac wrth gwrs, maen nhw wedi cael sgyrsiau eraill ers iddyn nhw cydeud yn yr text thread pa benod yno. So nath o just gofyn wrth Siri pa ddau benod fi fod i wylio o Magnum PI nesa, a nath o deud iddo fo, a wedyn nath o mynd yn ôl a checio i neu'n siŵr, just fydda, oh my god, nath o galon iawn, a just... As if. Just bonkers. So, quick diversion of hwnna, just am eiliad. So, kind of jumpio'r i'r recommendations, I guess. So, ni di dechrau, chys yna Netflix, gwachad rhifa o Hawaii 5.0, y fersiwn newydd. Mae'n actually fucking stupid. Ond, shocking. Ond, mae'n bit lle maen nhw'n mewn helicopter a maen nhw'n cyfeirio at yr sioe teledu Magnum PI. Yr un efo Tom Selleck yn efo. A maen nhw'n gyd yn cymharu pwy ydyn nhw yn y sioe. Ond beth sy'n digwydd chwyrach ymlaen yn y cyfres ydy, maen nhw'n actually yn ail-lawnsio Magnum PI fel cyfres newydd i hun. A mae yna cymeriadau o Hawaii 5.0 yn ymddangos ar Magnum PI i'r fersiwn newydd. So, mae'n fath any weird meta kind of referencing yn digwydd sydd yn fatha na, fydach chdi na, di na'n iawn. So, nath yna ffrai o bren i chydig bach. So, sorry, sy'n gyfeiriad Magnum PI a nes i... Mae hwn, pan bod fi ddim di dod â pina coladas fi. Yeah, exactly. Sioned, get it right. Okay. Chuda coladas. Pina cachuda. Na, okay, no ni workshopio fo. Gofnwch i Siri ddeithwch chi be mae'r reference yn efo. Hi rando trwy ddim o gyd. Mae Siri'n well wyt ti'n dweud. So, dwi'n meddwl, mi gawn ni ddod yn ôl i cyhoeddiad Apple. Da ni cael Siri greiddiol, Siri newydd, Siri app with Apple Intelligence, a wan da ni cael Siri AI. Yeah. Siri, tŵp fel sledge. Siri, ond wrth gwrs, beth sy'n pweru fo o dan efo'n gwylod ydy injan Gemini gan Google, da. Okay. So, maen nhw di abandono trio... Na, ddo. Basically, mae gen nhw... Oherwydd mae Google yn dweud fatha, you can do this with Gemini, a mae Gemini yn catch-all enw i bob dim maen nhw'n neud. Right. Be mae Apple di neud ydy... literally mewn ffordd ydy prynu'r injan y car gyda nhw i reid yn car i hunan. So, mae fel Formula 1. Dydy o ddim efo'r dataset o world dataset a'r gwybodaeth y stwff. Mae just sut mae o'n rhedag y data mae'n gael i brosesu. Right. So... Be di'r dar chip? Ond sut mae o'n prosesu fo heb? Dydy o ddim... Be mae Google yn defnyddio ydy... Dwi'n cael bod pan maen nhw'n gael nhw'n TPUs i hunan. Maen nhw'n enw i hwnna does. Dwi'n cofio be mae'r ty yn sefyll yn hytrach na GPU. Toilet processor. Yeah.
Ond be sydd wedi newid yn Apple ydy, maen nhw wedi penderfynu partneri efo Nvidia am y tro cyntaf ers blynyddoedd maith i pweru pwy sy'n wan? Oh, here we go. Tensor. Mae Sherferherfer Sherferherfer isio sponsor ni. Come on, Dyle fi setio fyny rhyw fath o screening. Sleep mode thingy, do not disturb. Well, dwi'n gwybod, I can do that. Tensor processing unit. Tensor, achdi, Am fod hwnna di enw i chip thing nhw. So mae Apple dim isio i stwff. Mae pawb yn gofyn wrth Siri fynd i data centers Google. So mae nhw wedi partneru efo Nvidia, so mae nhw wedi cymryd injan Google a reid o yn ei server farms nhw i reid o ar yr Nvidia GPUs ma. So mae gyd yn rhedeg fyna. Heblaw, os da chi'n cofio pan nath Google cael Gemini ar ei ffôns, mae o fatha dibynnu ar y cwestiwn ti'n gofyn wrtho fo. Mae'n unau'n cael ei wneud ar y ffôn yn lleol, neu os di o'r rhy gymleth, neith o'r efo fyny i'r data center. Yr un peth am Apple wneud y fyd, os di dy ffôn di ddigon pwerus, neith o'r wneud rhan fwy o'r stwff ar y ffôn, neu dy Mac. Ac dyna di'r benefit o hwn ydy fod nhw'n... Mae o'n prosesu'r data i gyd cyn ti ar dy cyfrifiadur. Wrth gwrs, ti'n gorfod seinio fyny hyn, ond dydy'r data yna ddim yn gadael dy ffôn. So os ti'n cael Siri i sganio yr holl gwybodaeth gyn ti ar dy ffôn, dydy hwnna yn mynd i fyny wedyn a wedyn dod nôl lawr i dy laptop a dweud, dwi'n gorfod sganio hwn, am fod wedi wneud ar y ffôn unwaith yn barod. Na, ti'n gorfod ail sganio bob dim, fatha spotlight yn sganio yn y cefndir. So dyna sut oedd Siri'n gallu atab y cwestiwn am Magnum PI yn y text messages, ond oedd i gyd yn local data, oedd o di indexio'n barod, so nhw'n gallu atab yn gyflym. So, mae'n dibynnu ar sut ffaint. Ond, os ti'n gyd yn lleol, os ti'n gallu dweud efo, dwi'n misio chdi fynd off a fynd i'r cwmwl, fysa hynna'n gret, os chi'n gallu just cael o'i ganolbwyntio ar stwff lleol. Wel, mae hwnna'n union fel fy nghwestiwn i o gofyn i Siri faint o gloch. So... Siri, what time is it? Siri, what time is it? Neith i just timio allan. A dwi just fel, mate, mae hwnna'n insane. Mae hwnna'r cwestiwn mwyaf syml. Digwydd bod, dyna nath ar y podcast yma, Jason Snell a Mae Haclediad. Ac be nath Mae Haclediad dweud, the ultimate test fo oedd gofyn, tra oedd o'n Llundain, ydy gofyn, what time is it in Cupertino? Ac oedd o byth yn cael yr atab y call. Ac rwan, mae'n actually gweithio. Hwna, nath o mond cymryd yr holl gwybodaeth y byd i wybod. Y thing ydy, mae hwn yn mynd yn ei lawr y rŵt o pwy wyt ti'n trystio i wybod pob peth amdano ti, a'i cwmni lle ti actively'n talu nhw am rhywbeth, neu cwmni lle ti yn ôl Keir Starmer, ti rwan yn mynd i offo gyrru dy passport iddyn nhw, a ti ydy'r product. Unless bod na big news technolegol arall, yes, swn i'n lyfio digio fewn i hwn. Gai just dweud, un peth arall nath Apple gyhoeddi, reit yn ganol y thing i gyd, oedd y system newydd child safety. So, parental controls ydi ar y funud, Gan Apple? Ie, so nath Apple dod allan yn gwybod fod y shit yn eich fan rownd y byd efo'r llywodraethau i gyd yn trio cracio lawr ar bob dim. So maen nhw wedi dod allan efo set-up mwy rhwydd i setio fyny. Yn bod dydy rhan fwyaf o mama tada probably mae'n gwybod fod na ffasiwn beth. Dyma prif point, absolute fucking crusade sydd gen i, ac o'n i'n bytheirio amdano fo'n gwaith, bod yr ffordd mae hwn di dod allan, gawn ni fewn i'r gwleidyddiaeth honno fo, a sut bod o just i dod ar amser reit handi i Keir Starmer, wir i gael enwau. Mae'r holl sefyllfa yma yn failure o unrhywun i ddeud wrth y cwmnïau yma i ddiogelu bobl sy'n ar y platform nhw. Mae hwn fel Peppa Pink Drinks Bleach situation oedd gen YouTube fel 7 mlynedd yn ôl. Ond hefyd mae'n failure o millennial rhianta
Like, mae'n failure ond y ni fel rhieni i basically stopio trio bod yn ffrindiau hefo kids ni a just mynd, actually, fi sydd yn control o hwn a dwi'n mynd i fod yn fastad a dwi'n mynd i gau ti lawr ono fo. A ti'n mynd i gael backlash a mae'r kids ma'n huge rwan, ma'n nhw'n dalach na fi. Ond wyt ti just yn gorau o'r cychwyn cynta, ti gorau deud, ma' na rheolau, ma' na ffiniau a dyma be ydyn nhw. A da ni di tyfu fyny fel rhieni sydd wedi cael plant yn yr 15-20 mlynedd diwetha ac rhai fi iau na hynna. Da ni di tyfu fyny efo gentle parenting a sut i deall eich plant a fod yn neis ydyn nhw. So ti di tyfu fyny yn beth ti'n gael efo? Non-conversational. A da ni ddim wedi interrogatio fo, a wan, mae na gymaint o fenywod oedran fi mynd rownd yn chi'n colli shit nhw amdan diogelwch ar-lein a sut mae'r pethau maen nhw'n adwy. Ac ti fel, yn actio fel bod gen ti ddim control drost hyn. Sorry, yes, please cer ymlaen. Mae gennau lot i ddeud amdan hwn. Mae gennau gymaint i ddeud amdan hwn. Mae just... I system diogelwch nhw, dylai fo fod yn... piss easy. Dwi'n meddwl na dyna pam mae Apple wedi wneud siwr fod yr OS yn mynd yn ôl i iPhones mor bell ag rhan ar 10, fod hand-me-downs mae'r plant yn cael. A wedyn, beth sy'n mynd i digwydd pam ti'n setio fo fyny, mae'n gofyn chdi, is this a phone for you, or is it for somebody else in your family? So wedyn, ti'n wedyn yn dilyn y cyfarwyddiadau wedyn trwy'r fo, a mae'n gaidio chdi trwy'r yr oedran, a dydy o ddim yn gofyn, how old do you think your child is? Mentally yn ytrach na y blwyddyn genedigaeth. So ti'n gallu rheoli hynna i gyd. So mae just y system, am fod mae wedi bod wedi torri yn y gorffil, am fod mae'r plant wedi ffindio workarounds efo rei pethau, ond dyna di'r hwyl o hacio a dod i ddysgu. Ond hefyd, ys fucking sgwrs ti angen cael, so ma'na gymaint o agfeddau gwahanol i hwn i'n does, so mae'r handset da ni'n siarad amdan rwan ydi yn llythranol limitio access i be maen nhw'n gallu installio ar ffôn nhw, be maen nhw'n gallu installio ar cyfriadur nhw a pryd maen nhw'n gallu iwsio fo. So mae hwnna'n cyfrifoldeb ni, a wedyn wyt ti'n mynd draw i cyfrifoldeb yr humongous global fucking toxic freak shows o apps ma fel Meta fel TikTok a bod na absolutely ddim does dim amgyffred gen llywodraethau unigol sut allan nhw wynebu hwn. Mae hwn yn like global UN thing. Mae hwn ddim yn rhywbeth mae jyst Keir Starmer yn gallu tynnu allan o'i dyn pan mae mewn trafferth gwleidyddol ac angen cyhoeddiad positif ar fore di llun i gael ei hunan allan o'r twll mewn o fo. Chos mae hwn yn absolute rush job. Dwi'n siŵr fydd Bryn of the Bar yn gallu dod at ni yn y funud o ran implementation hyn, right? Un fawr ydi o di. So ar hyn o bryd, 13 ydy'r ffin beth bynnag, okay? So dio ddim yn mynd i fod fel rhyw anhygoel o leap o like instantly, like mae'r cenhedlaeth o blant, just ddim, sorry, cariad. Ond efo'r oedran yn 13, ma nhw just yn gael o ac yn reid oedran arall i fewn beth bynnag, a the way you go. A tywod, y darn sydd wedi torri lawr y fyna ydy fod y plentyn efo ffôn, lle maen nhw'n gallu cael lawrwytho unrhyw beth maen nhw eisiau, a gallu gwneud be bynnag maen nhw eisiau yno fo, yn hytrach na fod na unrhyw security di gael ei roed yn ei le gan yr rhiant o'n ei lle cynta. Yn union. Mae hwn yn public health issue, right? Mae angen i y llywodraeth, os dyn nhw serious am hyn, dim ffordd hwn di'r ffordd i wneud o. In my dream world, right? Ti'n rhoi ffoc o dreth arnyn nhw, a ti'n talu amdan public health intervention. Ti'n talu amdan dysgu rhieni sut i cloi lawr ffôns kids nhw. Dysgu rhieni, like, ti'n gwybod fel, like, it's a COVID-sized thing. Like, iechyd meddyliol y genedl, like, a kids ydi o, right? I fi, di o ddim amdan, tywa, mams fel, smartphone free childhood. Lovely. Cer amdani, babes. Ond pan maen nhw yn cael y ffôn,
ti angen, peidio just sticio dy ben yn y tywod a dweud, mae ffôn sy'n gyd yn ifil. Ti ydy'r grown-up yn y sefyllfa, a dwi'n credu bod o just yn amddifadu. Dwi'n wirioneddol yn credu, o ran rhianta plant oedran ni, falle fo ti ddim gymaint, ddoth Covid, right? A nath rheoleiddio unrhyw beth yn y cancer just mynd allan o'r ffenest. I fi fel rhiant, i gymaint o bobl dwi'n gwybod, mae hyn yn anecdotal, ond dowch efo fi. Oedd ti basically mewn sefyllfa lle oedd screen time yn golygu dim byd, oedd ti mewn sefyllfa lle oedd confrontation, bysa'r confrontation wedi just collapsio ti am y diwrnod, cos oedd ti just yn trio dal popeth at ei gilydd ar fucking eda. So, mae plant wedi dod allan o hwnna yn digital natives hefo pryn unrhyw rheoleiddio gan rhieni arno fo. Cos mae'n fel, well, mae'n goffa cael phones anyway. Na i trio just literally switch off yr Wi-Fi yn y nos neu rhywbeth. Just like simple stuff. Sorry, dwi'n rantio. Dyma exactly be'n un o'r gwaith. No, keep going. No. That is it. Public health situation ydi o. Right? Dydy o ddim yn, dy'r cwmnïau, dys gen Llywodraeth Prydain ddim y pŵer i ddal y cwmnïau humongous ma to the whole bang to rights amdan y diffyg gofal sy'n gen nhw. Oedd YouTube wedi goffa creu YouTube Kids, right? Ac gymoddi eto, Peppa Pink yn yfed bleach videos a pregnant Sonic videos iddyn nhw goffod wneud i bobl just fynd, mae hwn yn fucked up. Ydy mae o. So wedyn, ti'n sylwi, mae YouTube Kids yn un o'r apps sydd specifically yn exempt. Right? O hyn, dealladwy. Ond, dydy o ddim yn golygu bod plant ddim yn mynd... Like, YouTube ydy teli. Yes, dwi ti di rhoi... dwi'n mysio gael fo'n tweet post ar Bluesky gan Joel Morris. Just post, yeah. It's a post. Just post. It's a post. Dwi'n galw fo'n skeet, fath o mae rei pobl yn neud. Fucking skeet? What the hell is that? Mae hwnna'n swnio'n weird. Yeah. Dwi ddim fyny ar y derminoleg, cos mae fy mhenni yn y tywod am certain stuff. Dwi'n gallu gweld yn fy ngwaith i, cos dwi'n gweithio ar YouTube channels i blant, mae'r vast majority yn fy Nghymraeg gore o gwylwyr ni, mae wedi shifftio o fewn y 2 mlynedd diwetha, os nad llai na hynna, mae gyd wedi pivotio o iPads i teledu. Mae'r plant yn gwylio cynnwys yma ar teledu. Right? Sydd yn amlwg, anecdotally eto, ti'n gweld YouTube ydy teli. Like, i fy nheulu i, mae'r YouTube app na yn cael ei agor, dydy teledu llunol ddim arno fo. A mae hwnna'n adnodd teuluol, like, fi sydd wedi logio fewn ar hwnna. Mae fy mhlant i, dyn nhw ddim yn 16, ond maen nhw'n bell heibio bod yn fodlon i watched YouTube Kids, right? So ti'n deitha fi bod plant, like, 15 oed yn mynd i fod yn logo mewn i YouTube Kids. It just insanity. Dwi ddim yn siŵr lle dwi'n mynd. Ond yr skeets ma, gan Joel Morris. Cari di maen nhw yna. So mae'n deud, so dwi'n siŵr be di waith o'n ydi o yn ddarlledwr. Just popio fyny iddo fi. Just popio fyny yn mynd deud. So don't ban kids using YouTube. Make YouTube behave like a broadcaster. Pay creators, reinvest in the creative industries, pay fair tax back into creative economies, follow guidelines on fair usage and copyright, play fair. It's bigger than TV now. Make it behave like TV. If it arrives on people's screens in the same way as the BBC or Channel 4 or Sky now, make it behave. Like, hwnna di o. Yeah. Like, maen nhw'n ddarlledwr. Ond dyn nhw ddim yn goffod dilyn unrhyw ganllawiau Ofcom, unrhyw ganllawiau, cos too big to fail. Ond eto, mae hwnna rhywbeth gallith y Llywodraeth ddeddfu arno. A ti just yn gallu neud pethau fel. Ond mae o'n rhy huge. Eto, public health crisis ydi o. Like, dyna di scale y thing ma. A dyn nhw just ddim yn mynd i allu mynd fyny yn erbyn. Like, sorry, sawl munud dwi wedi bod rwan yn rantio? Fi'n credu dylen ni. Back off, Sianed. Y ffaith bod Keir Starmer wedi mynd arno, so un o'r penawdau'r Guardian heddiw, da ni'n
unfed ar 15 o fy hefyd dani. Keir Starmer grovels to Trump. Basically, UK ministers lobby Trump to avert backlash against social media ban. Ma nhw'n bigian y bobl, mae'r pwerus gen y cwmnïoedd enfawr yma yn fwy na allwn ni am gyffred. A mae'r ban yma ddim yn workable, anhebygol weithio. Mae o just yn flash in the pan, rhywbeth i Keir Starmer gael tynnu dyn allan o firing line Andy Burnham. Sut dwi'n teimlo amdano fo. Please, boys, neidiwch fe. Am rwy'n sydd fel blasé am stuff, mae hwn am ryw reswm wedi really hitio nerf efo fi, a dwi ddim yn siŵr pam, dwi ddim yn siŵr sut i esbonio fo, a dwi ddim yn credu bod fi'n gwybod y manylion i gyd, ond mae o'n huge. Anyway, sorry. Ond mae hwn just un nodyn bach, Bryn, wedi gyd i explodio. Union beth oedd y boi ma am YouTube, beth da ni wedi bod dadla amdan efo X yn yr blwyddyn dwytha, lle maen nhw wedi bod yn post, ti wedi bod yn gallu wneud stripio pobl i lluniau nhw'n defnyddio X, AI, bynnag di bloody groc, bullshit no. Ag... Wyt ti wedi clywed am Jess Davis? Do. Jess MP. Davis. So mae hi yn influencer. Oedd hi wedi gwneud cwpl o raglenni ar S4C amdan Ozempic a kind of... Mae basically yn ymchwilio fewn i manosphere stuff. Lot ydi beth hi ni. So mae hi di sgwennu, so nath hi trio fynd a groc, neu trio fynd a X i'r cwrt, achos oedd bobl ar fanna di bod yn iwsio lluniau hi ac yn, na i just darllen allan i disgrifiad hi Iest, achos dwi'n credu bod o'n berthnasol i lle ti'n trio mynd. 6 months ago, a user requested the chatbot Grok to remove my clothes and replace them with a computer-generated body wrapped in cling film. It complied. As a campaigner against image abuse, including deepfakes, I was pretty certain this was a crime. 6 months later, the police have closed my case because X simply didn't respond. Should tech platforms have this much power over victims receiving justice, especially when it was their own chatbot used to create and distribute the image? It's enraging, infuriating, and exhausting. Yn union hynna. Am fod ti'n meth sut i fod i ddal nhw'n accountable. Maen nhw fel gods. Maen nhw'n actio fel fucking trillionaire, billionaire, gods. Fatha ddech chi'n iawn gyna pan ddech chi'n deud, fatha mae'r oedran lliafswm ti'n gallu fod ydi 13. Ond meddwl iawn, ti'n 13 a ti'n creu account X, ac wedyn mae pobl yn neud hyn i chdi ar yr account yna. Ac sydd yn odd iawn fod nhw wedi penderfynu na 13 ac no holds barred wedyn. Ond ar yr App Store ti'n gorfod fod yn 16 i ddolrwytho fo. Sydd yn groes i fi efo shit fel yna fo. Os ti'n mynd reid guardrails yna fo gwbl, dyle fo chdi'n 18 plus. By default. Wel, ac unrhyw beth sy'n digwydd fel yna, mae heddlu i fod... I fynd i fewn yna, ac mae yna feins i fod i ddigwydd i dal nhw'n accountable iddo fo. Ond wrth gwrs, mae'r trillionaire cynta'r byd yn cwffio nôl. A mae o wedi deud, be mae o wedi deud yn fyma ydi, this censorship law is a wolf in sheep's clothing. The real goal is to enable the UK government to track everyone. Wan dwi'n gweld y cysylltiad rhwng banio hein i teenagers ac trio tracio pawb. A'r ID stuff, ydy hwn y dog whistle am yr ID stuff, basically? Ond hwn ydy'r thing mae Apple yn implementio, lle mae lawr i'r rhieni yndi. So, ti'n mynd i fod yn berson sy'n mynd allan a prynu iPhone dy hun ac wedyn deud, smalio wedyn, dwi'n 18 gael neud hyn i gyd. Unrhyw riant efo rhyw fath o reolaeth yn y call
ac efo addysg yn hyn, yn mynd i setio fo fyny'n iawn ydyn nhw. I mean, be wyt ti isio ydy, fatha, da chi wedi cael y negas yn ddiweddar, lle nath Apple gofyn tha chi, there'll be an age check thingy, ac wedyn, so ti'n clicio OK, a wedyn mae'n gweld, ti wedi bod efo account of an ears, blynyddoedd maith, ti'n angen ID. So, dwi'n siŵr iawn beth sy'n digwydd efo nhw os wyt ti'n newydd, ac ddim yn oedolyn yn barod arno fo, ac yn setio fo fyny i plentyn. Wyt ti'n gorau tynnu llun o driver's license chdi? Dyna, exactly. Ond os ti'n gorau tynnu fo ar gyfer y dyfais yna, a fod yr un cwmni yna yn rheoli fo, mae hwnna'n well na gorau reid o ar bob un website sydd ar gael allan yna. So, os di'r yr hardware yn rheoli fo, ac fod, dydy o ddim, sut mae hynna'n mynd i fod yn tracio chdi. A mae dal yn golygu bod ti'n gorau rhoi dy ddogfennau gwybodaeth. Pethau ti wedi cael dy ddysgu i gadw nhw yn breifat ac yn ddiogel, ti yn gorau rhoi nhw i rywun arall. Os ti eisiau prynu app ar yr App Store, ti'n gorau reid manylion banc o ryw fath iddyn nhw. Ond manylion banc, Bryn, falle lle di wneud efo hwn, dyn nhw'n identity documents na. Mae bank accounts ti'n wahanol, dydw i. Mae identity documents, maen nhw rhywbeth eitha fel... Wel, ti'n gallu reid PayPal iddyn nhw, neu ti'n gallu reid cardyn banc. Lle ti'n defnyddio Apple Pay. Ac i gael hynna i weithio'n iawn, ti'n gorfod cael rhyw fath o... ti'n methu really neud o pam ti o dan 16. Yeah. Ond mae hyn i gyd yn mwt yn y ffaith bod mae'r ddeddf yma mynd i agor y drws i'r problemau enbyd preifatrwydd yma. Bryn, dwi'n eisiau neidio fewn efo ti, Bryn of the Bar. Bryn of the Bar of the Dog and Duck. Hey, not a lawyer. Not your lawyer. So, ti'n iawn, be mae Stam wedi dweud ydy, da ni am banio hwn i bobl dan 16, chys da ni really poeni am plant, da ni really poeni amdano fo. Na beth efnos 2 wsos yn ôl, oedd o dweud, na, di ddim yn syniad da o gwbl. Mae beth sgyn nhw di polio sydd yn dweud bod 85% o bobl, 85% o bobl yn y wlad yn ffeifr o banio social media i blant, chos mae'n meddwl bod o'n rhywbeth drwg iddyn nhw. Ffain. Mae'n dystiolaeth yn dod allan sy'n deud bod hynny wir. Ffain, champion. Peth ydy, be maen nhw wedi gofyn ydy, wyt ti o blaid banio social media ar gyfer plant? Ffain. Be dyn nhw heb di gofyn ydy, wyt ti o blaid banio social media i blant os mae'n meddwl bod eich ti hefyd fel person validatio dy identity chdi neu dy oedran di ar gyfer y gwefan yma i chdi gallu defnyddio nhw. So, dwi'n meddwl bod yna lot o bobl yn dallt i X cael gwybod os mae plentyn sy'n trio setio fyny cyfrif, maen nhw'n gorau checio pawb. I YouTube gallu neud, maen nhw'n gorau checio pawb. So mae bob un o'n ni yn y wlad mae'n gyd yn mynd i gorfod wneud hyn bob tro da ni'n trio defnyddio y system yma. Ond peth ydy hefyd o, be mae Stam ydi wneud ydy fatha, hwn da ni eisiau wneud, a da ni wedi dweud i Ofcom, dwch chi fyny fo reola, a wedyn just give it to the eggheads to figure it out, fath o beth. A nath rhywun yn disgrifio hyn i fi mewn ffordd eitha ffantastig, blynyddoedd yn ôl, sôn amdan backdoors mewn i encryption. Mae'n sort of syniad o... Mae'r equivalent o dweud i NASA, wel, ddech chi landio ar y lleia, dylech chi gallu landio ar y hael. Mae'r ddau peth, maen nhw'r un peth, dydyn nhw ddim, maen nhw'n hollol wahanol. Beth sydd yn cael ei ystyried ydy bod maen nhw wedi dweud i
Apple ac i Google, reit, da chi'n gorfod wneud yr age verification ar y dyfais, a'r dyfais wedyn sydd yn mynd i fod y gateway i wneud bob dim. So i hyn weithio, be fysa'n eich di cael ydy rhyw fath o token ar y dyfais sydd yn wedyn ydy mae'r person yma dros yr wydran yna. Reit, mae'r token yna wedyn yn mynd i gallu cael ei associate efo'r account, so yna wedyn ti'n mynd i bob un gwefan, mae'r token yna mynd efo chdi. So, ydy, be mae Musk yn dweud yn kind of ddim yn hollol bonkers. Ond ddim yn dyna di'r bullshit cookies da ni efo ar y funud lle mae'r adverts yn ffolio chdi do. Hynna hefyd, ond y peth ydy mae'r cookies sy'n gallu resetio, a y peth ydy mae hwn yn token sy'n associated efo rhyw fath o check mae'n di wneud ar wyt ti yn berson dros certain oed. Yeah. So, mae hwnna ydy, fel ti'n dweud, mae'n un mynd i fod yn scan o dy wyneb di efo rhyw AI bullshit tool i trio gweithio lle mae'n oed wyt ti. Mae'n mynd i fod yn rhywbeth lle mae'n edrych ar dy checio os gyn ti credit card neu rhywbeth. Oed y cyfrif ti wedi bod efo, os ti wedi bod efo cyfrif Google am 20 mlynedd plus fel da ni wedi bod yn neud, then obviously ti'n at least 20. Neu mae'n mynd i fod yn ti'n gorau rhaid copi o dy driving licence neu dy passport ti'n gallu dod. So, y cwestiwn ydy sut mae'r system yn mynd i weithio. Ydy o'n mynd i fod ar y dyfais ta ydy o'n mynd i fod ar y gweinydd neu beth. Da ni'n mynd gwybod eto. A'r ffaith ydy, di Stam yn mynd gwybod chwaith. Sgyn o ddim absolutely ddim clem. Blockchain. It's all going to be on the blockchain. Bydd AI yn eto, bydd o'n ffain. A beth sy'n mynd i ddigwydd ydy, maen nhw'n just mynd i checio hwn i Ofcom yn mynd i ddweud, ddylai hyn digwydd, a mae'r cwmnïau wedyn yn mynd i gorau trio neu sens o'r bullshit mae gyn i tredu ladu rhywbeth sydd ddim bullshit. A maen nhw'n mynd i straffaglu, a di ddim adeiladu rhywbeth fel mewn blwyddyn, dy ddim yn bosib. Mae'n utterly fucking bonkers. Y ffaith bod o fel, mae hwn yn barod ar bemision nawr. A y peth hefyd ydy, da ni wedi gweld hyn efo be nath o trio wneud chydig bach yn ôl efo website ar gyfer oedolion. Mae hynna dweud, nath ni safio plans amser yna, gret, ffantastig. Na, pobl dyn ddim mwy o VPNs. Shit, da ni'n banio VPNs wan, yn ei age verification o VPNs. A dyn nhw'n dall be maen nhw'n trio wneud. A dwi'n cytuno efo'r boi nes i wneud regulation. Dim job y llywodraeth ydy magu dy blant di. Dim hwn ydy job nhw. Dy job di ydy magu dy blant di, achos chdi ddoth yn y fewn i'r byd ma, chdi sy'n gorau magu nhw, chdi sy'n gorau dysgu nhw sydd i fod yn bobl sy'n gallu byw yn y byd. Mae'r platforms wedyn, i job y llywodraeth ydy setio, deidi'r platforms, da chi'n gorfod dilyn y reola. So ti'n troi rownd i'r YouTube, mae YouTube wedi bod o gwmpas y byd yn dweud fatha, da ni'n mynd gyfrifol am be mae pobl yn rhoi ar y platform. Yn yr un ffordd mae Facebook. We're just a platform. We're just a platform. Mi ti'n gyfrifol, chos ti di roed yr actual structure iddyn nhw i gallu neud y stwff mae gyd. Ti wedyn yn neud editorial decisions sydd yn dweud pwy sydd yn cael ei ffeifro gen yr algorithm neu beidio. A nath yr algorithm cloddi'r algorithm allan o'r ddeiar a just roed ar y gweinydd a sydyn nath o bigo gen reaction videos i roed ymlaen i pobl. Nes ti neud dewisiadau nath i mewn i'r algorithm a hwnna sy'n penderfynu wedyn beth sy'n bryd. So chdi sy'n gyfrifol am output yr algorithm na, so ti di neud editorial decisions ar hwnna. So ti yn darlledydd, chos ti di neud dewisiadau. A so, os ti di neud dewisiadau, chdi sy'n gyfrifol am yr output. Mae o'n cracio fi fyny yr absolute yes minister style ffordd mae hwn just wedi cael ei sbloffio allan. It's like, ni'n mynd neud hwn. Guardian yn dweud fan hyn, and ministers are looking at adding late night curfews for 16 and 17-year-olds on social media. Ac yn i fel, what the absolute fuckity-fuck ydy hwnna?
Mae 4chan yn America wedi troi rownd a di deud i Llywodraeth Brydain, go fuck yourself, essentially. 4chan, I love it. The bastion of... Heck, ys di cytu ar hwnna, dwi'n mynd bod gen ti unrhyw hwb. Na, guaranteed, os ydych chi newid amser ar dy ffôn di o 10 y gloch i 4:09, fydd o just yn gadael access i chdi. Mae fel Tamagotchis, pan mae ti'n trio speedrunio, neu tyfu Tamagotchis i fod yn fel fawr. Oedd ti just yn newid y cloc. So mae hynna'n dod lawr i just y thing rhiant eto, ddi. Cwestiwn hefyd, OK, gret. Ti'n rhoi dy cyfrifoldeb i Google ac i Apple i benderfynu ydy'r person mae'n gyn hen neu beth. So'r cwestiwn resymol sgyn Google ac Apple ydy, hei, beth sy'n cael o wrong? Pwy sy'n gyfrifol am hynna wedyn? Ydy o ar ni wedyn os bod dy blentyn di cael at y cynnwys ma? Chys, no thank you, da ni'n misio hynna. So, beth sy'n hefyd yn y cwestiwn ydy, so nes i'n edrych cyn Sions, dwi'n meddwl, dydy dy blant di ddim yn gwylio YouTube ar y ffôn o'r eidrwydd, mae'n gwylio ar y teledu. Ie, mae o'n ddictiliol. So, sut ti'n mynd i age verification ar y teledu? Wel, ti'n logged in fel y rhiant. Right, so beth ti'n mynd i gael wedyn ydy'r syniad ma o... ti'n mynd i gorau cael fatha profiles gwahanol ar y bullshit ma, reit, ffain. O wedyn, beth sy'n stopio dy blentyn di wedyn dewis y profile dy profile di? Dyna beth sy'n digwydd yn tini. Profile fi ydy'r un, so mae recommendations fi yn fucked. Achos maen nhw gyd amdan, Mariah Elizabeth squishy videos ar hyn o bryd. Dwi'n mynd gair yn disti fanna. Neu, pottery class. Dyna'r thing, ti'n weld? Mae gen I soft spot am YouTube, achos dwi ddim wedi bod i gornel cas YouTube. Dwi wedi gweld bits o cornel cas YouTube, ond yn gyffredinol, heblaw amdan yr ads cachlyd, a dwi wedi teilwr ar rhai fi so bod fi ddim yn cael sodding betting ads a Bitcoin freaks. Ti'n mynd cael y Tai Chi adverts? Na, dwi'n lwcus ia. O, yr rhai AI. Creepy AI Tai Chi. AI coaches. Tai Chi, na. Dwi wedi gweld y cwpl o weithiau. Ond, yn gyffredinol, mae gen I soft spot am YouTube oherwydd yr absolute goldmine o humanity. Right? Dwi'n gwybod mae'n algorithm, mae exactly yn pethau lleill, a mae bobl yn ffindio pethau da. Mae Viv the Carer o'r Instagram, just... Please, os da chi eisiau rhywbeth delightful, go for it. Mae na ddaioni. Oes. Mae YouTube ddo yn ased. Yr bakes na, dyfoedi, chdi siarad amdano fo am ryw awr chydig o fisodd yn ôl. Gosh, pwy fysa hwnna? Dim not just bikes. Na, hwnna yr llall yn ymwneud amdano, ond y boi nes nath neud yr AI oh my god, Eddie Burbach. Mae hwnna'n, so'r y celf sydd i'w gael ar hwnna, y long form, dwi'n gwirioni yna fo, ond obviously mae hwnna jyst yn hynanol oedd fi, a swn i ddim yn licio peidio, achos di'r stuff yna ddim yn made for kids, ond dydy o ddim yn hardcore pornography, finspiration anorexia content, just watching Wicked ydy hwnna, sorry, oedd hwnna'n mean, take it back. Ond, sorry, unrhyw sy'n stryglo, oedd hwnna ddim, dwi ddim mewn, mae hwn wedi push of the buttons o ran y diffyg dealltwriaeth, a'r diffyg edrych arno fo eto, dwi just mynd i cadw mae'n i ramio hwn lawr fel public health yn hytrach na just quick da ni di wneud o wan, do? Quick fix wan, da ni di wneud o. Yr argument ydy, os ti'n banio plant, be mae'r oedolion? Diolch actually yn stopio'r bullshit sydd ar. Diolch yn stopio yr fucking pro-anorexia stuff na hitio fi. Diolch yn stopio'r ads am Ozempic hitio plant fi. Cos maen nhw'n watch it ar un fi. A maen nhw'n cael ads am pob math o... Dydy corff ti'n digon da stuff. Anyway, ond mae hwnna'n hollol legal stuff. Ti'n fel, di hwnna ddim yr stuff. Mae banio... Dwi'n di gweithio yn Australia. Dwi'n di gweithio... Na.
Mae'r Guardian yn linkio i PDF adroddiad, interim adroddiad gan Llywodraeth Awstralia ar sut maen nhw'n teimlo bod y gwahaniaeth wedi mynd. A maen nhw'n agored iawn bod o ddim yn llwyddiannus. O'na fideo oedd sôn am BBC, bod ti'n wedi codi'r eitha i pyr o stwr yn siarad efo ryw hogan ifanc a dweud be neud i pan maen nhw'n banio chdi o edrych ar y peth yma. Mae'n dweud, na i syllu ar y wal am 9 awr. It's like, yeah, meditation, babes. Ond ti'n teimlo fatha, a dim mae'r Les Kendall wedyn yn mynd fatha, chi'n banio stwff ma, li drwg dio. Ti'n fatha, mae'r lle mae'r riant mae'r rhieni yn cael ei hamddifadu o gyfrifoldeb ac o agency yn y sefyllfa yma. Nhw sydd angen yr help, dim Keir Starmer yn trio ffacin eto tynnu rhywbeth allan o'i dyn, just i achub i hun. Dim dyna beth da ni angen. Da ni angen addysgu rhieni sut i cefnogi plant ti. Ond dwi definitely meddwl fod yn fwy na hynna ti angen bledi cael ar dop y cwmnïau social media a just 100% hwnna di'r beth mwyaf am fod da ni wedi bod yn cwyno amdano sut maen nhw'n cael eu tacsio ers i ni gychwyn y sioe yma. Fuck all. A bob dim i wneud efo'r cwmnïau yma yn fucked up yn barod. Dwi'n rwlio rownd efo drumsticks fy ma rhwng fy nonwedd fan hyn. O'na carthwn gret yn y Times heddiw. A be oedd chdi draig arferthol ar un ochr. Ac oedd anna fo gen ti fatha misinformation a bob math o stwff di stampio ar y draig ma. A ddim beth gen ti oedd Keir Starmer ar geffel gwyn efo ffon hir yn reidio rwth yr draig ma ac yn jabio ffôn sydd yn mewn llaw merch ifanc. Right, ie. Da ni di amddiffyn chdi, hooray! Na, mae'r draig dal yna. Ie. Cant. So ti'n iawn, os ti eisiau neud, beth ti eisiau neud, mae hwn ydi fatha, da ni di neud rhywbeth, a ti fatha, na dda ti heb di. Ti heb di neud i bit. Mae o'n self-serving bullshit sy'n rhoi false sense of security i y cwmnïedd basically mynd fel I suppose da ni'n gwybod beth sydd ti'n neud hwn, da ni'n neud hwn Australia, da ni'n mynd goffa taclo beth ydi core harms ein cwmni. A beth sydd wedi ddigwydd wedyn ydy maen nhw wedi disingenuous yn deud neith hyn solfio'r problem a neith o ddim. A beth sy'n mynd i ddigwydd wedyn ydy mae'r person nesaf mynd i ddeud neith hyn solfio'r problem a mae'r sefyllfa mynd i weithygu beth sy'n mynd i endio fyny fod ti'n mynd i gael we agorad wedyn beth sy'n mynd i gael wedyn ydy sefyllfa lle ti'n mynd i gorfod bydd y llai o fynediad i wegorad sy'n bod chdi llai i gwybodaeth sydd ddim yn dod trwy rhyw fath o ffynonell swyddogol. Yr whole point o'r wegorad oedd i alluogi chdi gallu cael gafal ar cynnwys a bethau heb bod na monetisio stwff Fedri thwm cael i setio fyny i ddechrau ni fwy fath ar BBFC lle da ni'n derbyn fod rhai ffilms yn 12A, rhai yn 15, rhai yn 18. Ac fod, dwi'n dall fod Apple yn classifio Twitter X fatha 16 ar yr App Store. Ond os mae ar gwefan X, ti'n gorfod fod yn 13. So os ti'n dod â ffilm i fewn i'r wlad yma, ti'n gorfod cael rhyw fath o age range. Ond mae Twitter sydd wedi dewis hwnna i hynna'n. Dos na'n byd o fatha gyfrifoldeb lle mae rwy'n yn deud, reit, yn y wlad yma, mae hwnna'n mynd i fod yn 18. Da ni di edrach ar dy gynnwys di, a mae'n awful. So, eto, ti'n taclo fo ar y platform side, dim ar yr
ochr arall. So ti'n rhoi yr restriction ar... Ie, fysa chdi ma'n just banio ffilms I blant. Wel, mae'n wedi trio, ond oedd yn gwir really gweithio. Video nasties, yes. Just fatha, all-out ban on films. Oh, yeah, just like no films for you, kiddos. Y platform mae ma... Point hefyd efo fideos, a mae hwn yn bwysig. So ti'n rhoi y classification yn efo. Ond mae plant dam wedi weld nhw. O, ie. A'r pwynt ydi, mae'n dweud, 12A ffilms, fi'n dweud, lach ti ddim, ond os ti'n mynd efo dolyn, ti'n oce. So mae'r rhiant wedi gwneud y dewis I mynd ar plentyn iddo fo. So mae'r agency a'r penderfyniad dal efo'r rhieni. Nhw sy'n cynnig y penderfyniad, dim y llywodraeth. Mwyaf dwi'n meddwl amdano fo, os ydyn nhw arno fo legally, neu be bynnag oedran dyn nhw, y platforms yma ydy chwarae allan yn yr street I plant rwan, right? Dydy plant rwan ddim yn chwarae allan yn y street. Gormod y ceir, rhieni nhw'n paranoid amdan sglöfs, like, does ydyn lle. So yn anffodus, third space y plant ma ydy cwmnïau humongous evil o America. A be bynnag sy'n digwydd, like, hwnna di'r issue, like, hwnna di'r actual problem iechyd cymdeithasol cymunedol, y ffaith bod nhw'n sound yn hwn, a maen nhw'n gorod iwsio rhain, os dyn nhw hyd yn oed eisiau trio adeiladu perthynas efo pobl eraill. Mae'n rhywun yn pwynt allan, os mae llywodraeth yn meddwl bod y stwff mae'n wael I blant, pa maen nhw dal yn efo? Mae'r llywodraeth yn defnyddio hwn fel platform swyddogol I roi newyddion allan. Mae'n dweud, mae'n harmful I blant. Be ffwc ti'n anna fo chi? Pan bych ti anna fo chi? Chod y teg, mae Dim Spin wedi wneud posters, dwi'n edrych ar hwn, ironically, dwi'n edrych ar Instagram Dim Spin rwan. Mond y fyna maen nhw ar gael, dwi'n meddwl, ie? Ie. Dwi'n mysio, nothing to weld. A fod eisiau chwilio amdano nhw ar YouTube a dod nhw ar gael na. Diddorol. Ydyn nhw just yn rhoi stwff allan ar YouTube Shorts Hansh? Dwi'n siŵr. Dwi wedi ffindio dim gyda nhw. So, maen nhw'n fel news network, basically, dydyn nhw fel. Maen nhw'n pasio'r yes test. Maen nhw, gre. A maen esbonio, a maen nhw just fel, sorry, maen nhw'n esbonio, maen gymaint mwy o fanylder, like, sorry, like, hefyd Twitch streamers, live streams, it's all there. A, like, AI chatbots, ac o'n I just fel, be mae kids fucking oedran yma'n neud yn siarad am AI chatbots. Okay. Ond mae, wrth gwrs, dyna ni wedi bod yn siarad wan ers, like, awr amdan hyn. A mae dal yn dod nôl I pweru gofalwyr y kids ma. Yndyn, maen nhw fel teeny tiny adults, ond teeny tiny adults ydyn nhw, dim fully fledged, dwi'n barod I wynebu be bynnag sgan y byd I roed I fi adults. Dy bres di sy'n talu am y ffôn. Exactly. Genuinely, right? Mae o yn issue, neu mae o yn fithiant, a dwi'n deud hwn fel cenhedlaeth fi. Like, millennial rhieni, Gen Z, Gen X rhieni. Sorry, Gen X rhieni. Ond eto, ti'n meddwl, Gen X rhieni, da chi'n dyn man, maen nhw dechrau mynd off wan, sy'n fel, fuck dwan. Maen nhw'n yfed I siwrnbybs I hun. Ie, plant fi. Siwrnhibbers. Maen nhw'n ffwch ders cychwyn. Ti tech, sut nhw'n gallu osgoi tech? Ti ddim fel, like, pull a neck guy. Wow, dwi di yfed gymaint o gin, dwi'n hyd yn oed yn cofio enw Steve Jobs. Pull a neck guy. Pull a neck guy. Michael Fassbender, dwi'n feddwl. Michael Fassbender. Yn edrych fel Michael Fassbender. Michael Fassbender yn reit hot yn y pull a neck. Ti'n beth, ddylia Michael Fassbender neu ffilm lle mae o'n chwarae Steve Jobs. I mean... Hmm. Dwi'n meddwl sy'n gweithio allan yn gret. Dwi'n gweld dim problema efo hynna, nid o definitely gweithio da iawn. I thought secretly quite that, because Danny Boyle wedi gwneud, I see quite joio fo. It's an okay film, o'n i'n meddwl bod yn okay. Dwi'n mor ddiddorol hynna, so... Anyway, dim bwys. Bai rhieni ydi o. Helpwch y rhieni, it's a public mental health crisis sydd angen double-pronged attack I basically
cael y cwmnïau yma i ffacin teilwra stwff nhw efo age ratings, fel na Iestyn i deud, ac i rieni, ffacin absolutely locio lawr ffôns i plant nhw, a cael chats efo plant. Actually, ffocin siarad efo'ch plant. Mynd o'n nhw trwy ddefo. Mae fel, bys ti jyst yn gollwng nhw mewn fel festival a just deud, ia, diw, bigai ti fyny mewn 48 hours, yeah? Alright, sortio dy hun allan, a ti cwpl o quid i ti. Dyna exactly beth ti di wneud iddyn nhw. Yeah, and there's the orgy tent over there. Right, dwi'n mor... Mae hwnna mynd i cael record am y mwy ar ranti mae sioe ni di bod. Na fo, Radio Cymru, just darlledwch hwnna yn lle ffonio ni drwy'r amser 8 o gloch o bore pan mae rhywun wedi gwneud rhyw fucking shit. Dwi'n mor falch bod fi wedi dod off y restr yna. Y rhestr, oedd nhw just, mae rhywbeth wedi digwydd gyda cyfrifiadur. Beth am mynd i ffonio Bryn? A mae Bryn fel, na, diolch, mae'n ffain. Ges i un galwad unwaith, os da chi'n di'r cynhyrchu'r nath ffonio fi. Gwirioneddol, dwi sori, ond o hwn fatha'n nath ymreni chwthu fyny pam na ges i'r galwad yma. Mae wedi bod yn 60 blynedd ers lawnsiad y barcode. Wow. Dwi'n person sy'n diogelu. Dwi'n person sydd yn creidalu diogelu system cerdiau credit i bobl. Mae nhw'n ffonio fi ofyn am fucking barcodes. Gret. A sôn ys chi di'r cynhyrchu'r yna, dwi'n gwybod o'ch chi'n trio llenwi 5 munud ar y sioe, a chi'n meddwl bod o'n eitha diddorol. Diolch. Ond really, a dwi'n dallt, mae'n bwysau bod math o bethau fel, fine, whatever. Ond, fuck me, fatha, no, bam. It's really stupid. Ond, mae'r holl rhifynnau yma yn yr... dim yr amgueddfa genedlaethol. If only wish. Y corpus genedlaethol. So, yn y blynyddoedd i ddod, geith bobl edrych o fyny am hyn. Be oedd bobl yn meddwl am hyn? Ond yn hytrach na barn gyda ymchwil / gwybodaeth. Bydden nhw jyst yn cael... Cadarnhau eich oed i cael mewn i'r corpus genedlaethol. Mae hwn 100% yn 18 plus o sioe. Sorry. Mae hwn yn barn ar ôl 2.5% Sherferherfer. Sherferherfer? Wyt ti'n 2.5% Sherferherfer? Dwi actually wedi... agor yr Aber Falls, boys. Mae'n Aber Falls. My game over, one. Dwi'n iwsio'r gym yma. Game over. Dwi'n mynd trwy cyfnod bach ddim mor wael a dwi wedi cael. Cyfnod bach o ryw hen hormonal acne, fel petai. Ac ar hyn o bryd, achos os gen i ddim saflon, dwi wedi bod yn yn ystod y recordiad yma, dwi wedi bod yn dabio spots fi hefo neat gin. So, gadewch i ni ddod nôl rhywbryd i gael skincare tips Sioned. I weld ydy neat gin yn well na saflon ar gyfer lladd smotiau sydd yn really annoying. Dyna ymchwil. Neith nhw lladd... gyda gwybodaeth? Neith nhw ddim lladd y smotiau, ond bych chi'n poeni llai amdano nhw. Dyna dwi'n teimlo ydy'r unig approach sgynna i hormonal acne ar hyn o bryd. Just fel, well, fel na mai. Lads, oedd hwnna reit intense, actually. Dyn ni'n gwybod sut i ddatrys o, ond dwi genuinely'n teimlo, oedd di llun fel the yes minister of newyddion i'r Haclediad. Cos wyt ti'n gallu gweld sut maen nhw fel, gryna, cyr i bech. Wyt ti mewn twll. Beth am i ni just magicio rhywbeth super poblogaidd allan o het. Ar yr un diwrnod, a nath nhw hefyd cyhoeddi bod... Unai Iranian neu Russian firebombs hefyd wedi bod yn targedu fo. Maen nhw fel, drychwch ar y gai ma. Mae'n trio neud i ore. Ac mae'n neud hyn i gyd dros dy chi. Annwyl millennial parents sydd ddim yn gwybod sut i newid y fucking settings o'r fucking phones i plan. Da chi'n gallu bod yn ffrindiau efo kids chi. Chi byth yn mynd i fod yn ffrindiau efo kids chi. Cloiwch ffonau nhw lawr, a wedyn just cloiwch eich hun yn y bathroom os oes rhaid, os dyn nhw'n ffricio allan. Gwch chi fod yn ffrindiau efo kids pan maen nhw'n i 30s. I mean, bydden nhw isio bod yn ffrindiau efo chi wedyn. A gael chwerthin amdano fo wedyn cael. Ti'n cofio? Worst comes to worst, geith nhw gyd fynd am therapy. A wedyn, dod i'r dealltwriaeth a actually...
Oedd hwnna'n ocê. Actually, oedd rhieni ni ddim yn trio neud bywyd ni'n shit. Yeah. Be bynnag nath nhw. Dwi hefyd just yn mynd i cyndio with y news ma deud faint o'r gytid / not surprised o gwbl ydw i bod headline y technoleg Guardian Pokémon Go data trained AI that could assist military drones in war zones. A dwi fel, well, of course it did. Of course it did. Of course it fucking did. That's the world we live in. Yeah. Genuinely, mae pawb... Oedd o tam bach o mind... Nes i gwylio y ffilm Toys efo Robin Williams, so dwi'n gwybod bod na secretly... A be oedd yr... O'na di War Games, o'na ffilm arall, Toy Soldiers neu rhywbeth. Small Soldiers? Small Soldiers, thank you. O'na brilliant. O'na brilliant o ffilm. A chdi roed military chips mewn toys. Yeah. So mae hyn di bod... Da ni gwybod am hyn nes blynyddoedd. Yeah. Mae nhw di bod... Yeah. Yeah, so basically mae'r cwmni yn mynd i creu rhywbeth really stupid ac efo'r modelu yma. Mae'n mynd i fod yn bust, chys mae'n trech yn beth chdi'n mynd i pres efo fo. A mae'r model yn cael ei werthu rhywun arall sy'n mynd i wneud rhywbeth arall efo fo. A 9 gwaith allan o 10, mae'n probably mynd i fod yn rhywbeth i'n efo'r byddin. Genuinely, oedd yr absolute mind-bending revelation taw treinio AI oedd y ti bob tro ti'n neud recapture. Yeah, probably, yeah. Oedd, like, mae hwnna'n like, swyddogol, like, dyna be oedd y ti'n neud. Oedd y ti'n deud wrth y machine, dyma traffic lights, dyma brakes, dyma... A ni just fel, my god, dwi wedi bod yn cog yn y machine yma ers 20 mlynedd. Dwi wedi bod yn fel... pishin yn ei plan nhw. Lle o'n i just fel, o'n i just eisiau mynd ar maes o'n i just eisiau, like, tweetio. O hwnna'n union beth i'r stori, ail stori oedd gyda ni. Please, come on, just brief synopsis, lle mae, this AI startup will clean your home for free to train future robots. So dyna, lle mae y boi yn dod i fewn i ti chdi a chnau ac yn ffilmio bob dim ma'n neud, a dyna sy'n ma'n treinio'r robots i chnau y ti. Ti chdi, so just... So cyn bellad bod ti'n caniatad iddyn nhw ffilmio'r holl broses o chnau, ti'n cael am ddim? Be, achos mae humans yn rhy sticky ac icky a fel... Achos maen nhw'n mynd i... I gael yn dydy... Dyna gyd fel y gyrwyr y busnes mae gyd. Maen nhw'n ryddryd yn y ffaith bod nhw... Maen nhw'n ryddryd yn y ffaith bod nhw'n costio rhywbeth. A mae'n mynd i nôl i'r sefyllfa yma lle da ni'n mynd i ddod i sefyllfa lle mae gen ti general intelligence neu lle hyn oed super intelligence. Mae'n mynd o'r sound i'r robot a da ni'n mynd i... Da ni'n mynd i wybod kung fu. Da ni ddim yn mynd i wybod kung fu. Da ni ddim yn mynd i... Da ni'n mynd i drin nhw fel pobl sydd efo ddim agency yn ei hunan. Mae nhw jobs nhw ti'n neud jobs da ni'n misio neud. Bob tro da ni'n gwneud y pwynt yma, dwi eisiau gwachod The Creator. Yeah, dwi'n cedyn y ti dyn unig un sy'n licio The Creator. So, da ni mynd i sylweddoli bod ni'n mynd i dysgu y gwersi o 17 or 1600s plus 1500s dyda trwad i'r 1960s da ni greu sefyllfa lle mae rhywbeth sydd yn glyfrach na ni gyflymach na ni da ni'n mynd i trio neud nhw yn bobl sy'n gweithio iddyn ni a da ni'n mynd i talu nhw a dwi'n meddwl bod yna mynd i fod yn dda iawn i ni. A da ni'n mynd i diffro fyny rhy hwyr i'r ffaith bod da ni fydd y pobl mewn 200 flynyddoedd yn rwygo statues to lawr. OK. Ga i just... Please, gynnad. Cyn i ni fynd i fewn i'r byd y dyfodol yna, lle mae da ni'n tynnu statues lawr ac yn rwygo dinasoedd allan o'r awyr. Yep. Un fix ar gyfer stori mis dwytha, lle oedden ni'n siarad, nes i ddod y stori fewn, lle oedd y ffilm 100% di cael ei wneud gan AI, feature-length film, Hellgrind, yn Cannes, debuting in Cannes Film Festival. Wel,
y stori cywir ydy, mi gafodd Helgrain debut yn can y ddinas, ond just digwydd fod nath nhw ddod o fona. Well, the Cannes Film Festival is going on, so let's take the film there. A dangoso, nath nhw dangoso ar gwch, dwi'n meddwl, yn yr harbwr. So oedden nhw'n gellu cyhoeddi fod oedd wedi cael ei debut yn Cannes. Fatha nes i debutio ar Broadway, ond Broadway yn Kidderminster 3 o'clock yn bora oedd o pan mae'n canu. Not the same. So cwmni Hicksfield Gret. Nath wneud y ffilm ma, os ydych chi'n cofio. A maen nhw'n ar LinkedIn yn pwysio gymaint o stwff ar y funud yn trio cael pobl fatha fi i ddefnyddio'r i platform nhw. Mae'n God. What are we thinking? LinkedIn dal yn rwle dydw i heb fentro, achos dwi'n teimlo ti'n gorau bod yn hyderus ac yn barod i werthu dy hun yna, a dwi'n genuinely ddim yn credu bo fi. You'll never find such a wretched hive of scumability. Na. Ond yes, dwi'n ti'n neud reit there. A ti a Todd Vasiri, big friends yna. Mae visual effects LinkedIn yn gweithio. I suppose mae o'n busna, mae fel guild. Yndi, mae pobl yn rhannu, yr unig lle dwi wedi ffeindio lle mae pobl yn rhannu tips and tricks, generally. So mae ti'n the short form, short yn cael yr 1/4 awr a hanner awr ar YouTube, ond yr fyma mae pobl yn dweud, I've just discovered how to do this thing. Here's a link to download it so you don't have to build it yourself. Mae'n gret fel la. Ond mae'n aipyn o Cymru media llyfitina mynd ymlaen yn ydy. Wel, mae'n ddibech yn dydio. Dwi'n credu falle. Dyna sydd ni'n gorffan ar AI movies a wedyn symud fewn i ffilm sydd ddim yn AI movie o gwbl, ond could look like it. I mean, mae Alita Battle Angel. So, fel rhywun sydd, swn i'n licio deud fel, probably anime fan mwyaf y sioe. Doedd gen I ddim syniad tan hanner ffordd trwy hwn, bod hwn yn basically cover o anime ffilm arall. A wedyn, unwaith nath hwnna clicio fyny le fi, o'n i fel, dall rwan, y Tall Shifts y Crackersness. Boys, dwi yn mwy na hapus i ymuno fo chi yn y 26th century yn y trash heap planet. So weithiau dwi'n teimlo fel dyna lle dwi yn barod. Welwn ni chi o'ch o draw, dewch chi mynd efo ni am benod o y Ffilmdiddim, Alita Battle Angel, I'm bits of a cyborg in a trash heap.com. With a booster roller boots. Rollerblades! Presented by Sherferherfer. I remember the war. The ground shook. And the sky burned. Who was I? In time you'll remember. After the fall, everything changed. Did you ever find peace? I found you. I don't know what I am. I'm just an insignificant girl. You were someone very special. It's a harsh world. The strong prey on the weak down here. That's not the way it has to be. I'm gonna need you to stand way back. I'm with her. I don't understand how she could create such power.
She's just a girl. She contains technologies that have been lost for 300 years. If you let her live, she will destroy the natural order of things. If you wreck this body, I can't fix it. I know, but I do not stand by in the presence of evil. Tonight is not a game, it is a hunt. You made the biggest mistake of your life. And what's that? Underestimating who I am. Stay here. Don't kill anyone. No, boy. So yeah, Yeah. Alita Battle Angel Hang on. plus oatcakes a marmalade. Dyn ni'n parod? No. No, mae'r sioe di dechrau. Oh, really? Okay. This is it. This is it. We're doing it live, folks. We're doing it live. Fuck it, boys, ni'n neud o'n live. Dyma behind the scenes Haclediad. Yeah. Pam lyfio'r bit ma. Oh, Pam sydd hefo misophonia, just fel fi'n mynd. Parin sgyn ti? Dwi wedi agor penderyn. Mae wedi actually Ond agor in. pa penderyn, Mae hwn yn fresh. Hwn yn penderyn fresh. Penderyn di enw? Penderyn fresh. Penderyn fresh, ie. Penderyn whisky, ond yn really ysgafn. Mae dir y finish. Ges i hwn, mwyn y presant pen blwydd gyn ymrawd i. Bloody good job, Lle mae'r Brawd. gwelltyn, Bryn? Wel, ydy'r. Ydy o'n wael? Sorry, mae hwn yn for broadcast. Ydy o'n wael? Dwi'n eisiau ti docsio dy deulu, ond bod fi di nabod ti, Bryn, a di siarad efo ti am roughly 2 awr pob mis ers 4 mlynedd ar 10 neu whatever. A dwi dal ddim yn cofio beth di enw brawd ti. Siarad, dwi'n meddwl fi di deud chdi beth i enw brawd ti. Beth di enw brawd ti? Arfon. Arfon? A cyn ti'n arall? Arfon Salisbury? Ie, ar chwaer, Elen. O, ti wa... Hold on. So, y chwaer ydi dwyfor. Meirio, ydi cysynnu. Ie, ie. Nac i Ceredigion. Hwna hel o enw. Ceredigion. Ceredigion, ie. CD's. Mae'n reit grac. Ie, ie. Ooh, guys, food combo. Sorry, dwi'n gobeithio bod hwn i gyd yn y show, yes. This is for broadcast. This is the manic vibes. Oeddech chi'n gwybod yn professional Haclediad, hashtag, ers pryd o ddim yn unprofessional. Mae marmalade ar bara ceirch yn really lovely hefo gin a tonic. No. Okay. It's a food combo. Dwi newydd arganfod yn y 5 munud diwetha, a dwi fel, lle wyt ti di bod trwy fy mywyd i, / pan dwi'n teimlo tyma bach yn miserable, marmalade ar bara ceirch a gin. Anyway, da ni'n siarad am Alita Battle Angel. Right. So, nas i, dwi'n gobeithio fydd Iestyn rhoi do yn y show notes, okay? Dwi wedi ffindio'r original 1993 anime, mae hwn wedi selio arno. A mae hwnna'n really cool. Hadyn so, question, chos o'n i'n O'n i ddim yn gwybod dim o hyn yn mynd fewn. O'n i mond yn gwybod hyn. Ydy o'n... Chos o'n i'n dech bod hefyd fatha'r actual comic hefyd, yr manga. So, oedd y manga gyntaf wedyn oedd yr anime? Ie, a wedyn... Dwi'n meddwl, so, manga, dwi'n mynd i edrych hwnna fyny. Eto, dim lot o wybodaeth. Fel resident nerd, mae hwn yn property o'n i ddim yn gwybod unrhyw beth amdan. Ac oedd brain fi ddim wedi twigio bod hwn actually yn remake o anime, western remake o anime. Cyn hyd yn oed dyddiau One Piece, lle oedd Netflix yn chuckio loads o bres a rhywbeth oedd dylse fod yn unfilmable. Ac yn ei job oce amdano fo. So'r unig beth oedd yn deitha fi bod Alita Battle Angel actually yn manga remake oedd
insanity edrych ar gwyneb y brif actores, y brif gymeriad, lle oedden nhw wedi compio hi. Oedd hi'n hollol mo-capped. Oedd hi'n mo-capped gyda llygaid creepy. Lle mae pawb yn gwybod, dydy llygaid anime ddim i fod, ma nhw'n metaphorical llygaid masif yn hytrach na'n physical llygaid masif. Unwaith eto, dwi eisiau esbonio reaction fy mhlant wrth cerdded heibio pan o'n i'n gwylio Alita Battle Angel. Oedden nhw just fel, oh my god, mae hi'n creepy, dwi ddim eisiau edrych arni hi. Sef, haid i fi ddeud, reaction cyntaf fi i brif gymeriad y ffilm yma. Ti eisiau rhedeg lawr yr key fact? Dwi 100% eisiau ti rhedeg lawr y key facts. Okay. So, just fel fatha behind the curtains one. So, i fi gallu just neud hyn bach yn galymach, dwi wedi neud o fel fatha project efo ChatGPT a mae di speedio fan thing man oh my god gret sydd yn ffantastig so dio ddim yn home and made info mae o'n wel mae mwy fatha database pull one i fi sydd yn neud o gret yeah so anyway director Robert Rodriguez sef oedd yn gyfrifol am Sin City a From Dusk Till Dawn a'r Mariachi Trilogy. Yeah. Mae gen ti screenwriter James Cameron, Alita Calogridis, DP Bill Pope, fodd yn gyfrifol am The Matrix, produced by James Cameron a John Landau. Sydd efo gilydd gyfrifol am Avatar, Aliens, Titanic hefyd. Cast lead Rosa Salazar fel Alita, Bird Box, Maze Runner, The Death Cure fel notable credit. Drian, not a lot there. Mahershala Ali. Mahershala Ali Mahershala Ali, yeah. Yndi. Yn ti supporting cast Christopher Waltz, Jennifer Connelly, Kian Johnson, Ed Skrein, Dyna pwy oedd o? Yeah, Jackie Earl Haley. Production budget, 270 million. Worldwide gross, 405 million. Chwyddiannus iawn yn China. Analysts consider roughly broken even or generated a modest profit. Or just worldwide. Rotten Tomatoes critics score 61%. So, Guy fynd. Sorry, just to wrap you over it. Yeah. Areas of praise, groundbreaking visual effects, Rosa Salazar's committed central performance, energetic action sequences, areas of criticism, uneven pacing, overcrowded plotting, screenplay some critics found emotionally underdeveloped, top-ranking films yr wsos gafodd ei rhyddhau. Number 1, With a Bullet, Alita Battle Angel, Lego Movie 2, Green Book, Mahershala Ali hefyd, Glass and The Favourite. Wow. Mi oedd James Cameron wedi plan yn directio hwn i hyn, ond gafodd ei distracted gan Avatar. Rosa Salazar, nath hi mo-capio bob dim ar gyfer hwn. A mae dillad i a bob dim amdani hi fel cymeriad wedi cael ei peintio fewn. Di'n dillad mae'n gwisgo hyn yn gwael. Wyt ti'n deud bod hi di ffilmio'r ffilm a noeth, Bryn? Na, ddim o mocap suit. OK, fine. Good. Yn defnyddio technoleg Avatar. Am anime ffilm. Am ffilm. Yeah, sorry, oedd Zendaya, apparently, yn un o'r pobl gafodd ei consider ar gyfer Alita. Highest grossing feature film Robert Rodriguez Edward Norton appears uncredited as Nova, teasing a planned continuation of the franchise. Okay. Gai ddeud, so faint o'n chi sydd actually, mae gen i berthynas
random iawn hefo ffilmiau Robert Rodriguez. Right? Okay, go on. Fel rhiant i ba. So mae Robert Rodriguez... Spy Kids. Genuine, the most bipolar filmmaker geidi, right? Okay. Mae o'n very... mae o'n arbennig yn y ffaith bod o yn gwneud popeth ar ei ffilms. Mae o'n golygu, gwneud y gerddoriaeth, gwneud yr effect, gwneud popeth. Ti'n gallu deud yn Spy Kids. So mae o'n neud stuff fel Desperado from Dusk Till Dawn. Sy'n fucking bach yn brutal. Yn i fel aesthetic freakiness no, right? A wedyn, ti'n mynd trwy syth wedyn fewn i Spy Kids 2, Spy Kids 3D. A wedyn ti'n bwnsio nôl i Once Upon a Time in Mexico, Sin City. A wedyn ti'n bwnsio i The Adventures of Shark Boy and Lava Girl. Right? Grindhouse. Planet Terror. Machete. Spy Kids. Sin City. A wedyn Alita Battle Angel. So, We Can Be Heroes. So, i ffilm o ddoth allan yn berfeddion y pandemic ar Netflix, right? Mae hwnna yn bach o iconic ffilm yn tŷ i fi. Dim yn y ffaith bod pawb wedi enjoyo fo, yn y ffaith oedd o yn comfort watch lleics, yn ganol y pandemic, a nes i gael yn Stockholm Syndrome o fewn iddo fo, a wedyn goffod gwatched Shark Boy and Lava Girl, Spy Kids, a'r stwff mae gyd, achos oedd hi fel, dwi fewn i Robert Rodriguez films, o'n i fel, brilliant, gwni watch it from Dusk Till Dawn, mae mam gael bach o fel early George Clooney. Na, well beidio. BBFC ratings. Goffa bod dros 16 lleici, lle mae dy ID di. Sganio fo fewn i'r teli. Just, hefyd, mae na look, mae stwff o yn cychwyn y ganrif yma, achos na fo sy'n neud y fucking effects i gyd ar compio, ar graffeg, ar vibes o'n fo i gyd. Fi'n gwybod, faint o'r stuff, like, dwi'n gwybod sort of blant di yn yr oedran am Spy Kids a'r stuff mae gyd. Mae na aesthetic, very Robert Rodriguez, like, ti'n gallu deud yn ei stwff o. Be ti'n gwybod amdano fo cyn hyn? Nes i weld o gyntaf, nes i weld Desperado. Ac meddwl, oh my god, mae'r ffilm yma'n amazing. A wedyn nes i nôl i wylio El Mariachi, oherwydd hwnna oedd y ffilm nath cychwyn off, a pam nath o creu y ffilm yna am $7,000. Dim miliwn, 7,000. 1992. A lle oedd o, nath o benderfynu i finansio hwnna. Bynath o oedd seinio fyny i fynd i gael yr drugs mae di testio arno fo, ti'n gallu seinio fyny i gael hynna. Ac dyna sy'n nath o wneud y pres i finansio y ffilm, ac oedd o just literally fo ac un person arall bob dydd, sef y brif actor yna fo. Ydy o'n... Gan i weld? Ni mewn ar un boi ail yna, Carlos Golardo oedd y prif boi oedd efo fo bob dydd, so fod i'r prif actor, so oedd o'n helpu fo wneud setio fyny pethau gosod o dda, wedyn oedd o'n cael pobl eraill oedd o'n actually cael defnyddio yr heddlu go iawn yn y ffilm a falle a mae o'n bonkers nath o'n iddo guerrilla filmmaking type thing. Fo nath o sgwennu'r llyfr nath o sgwennu llyfr o'r enw oh my god, oedd o'n fy mhen. It's... Neith ddod yn ôl i fi wedyn. Ac mae hwnna, yr llyfr yna amdan guerrilla filmmaking type thing, wedi gwerthu miloedd dros y byd amdan sut i just neud run and gun, fucking... Rebel Without a Crew. Hwnna. Film is recognised by the Guinness World Records as the lowest budgeted film ever to gross $1 million at the box office, and is included in the United States National Film Registry for being culturally, historically or aesthetically significant. Superb, da. So wedyn, ond dyna di'r vibes, da. Ar ôl hwnna, mi nathon ni ddarganfod Spy Kids fel pam oedd y plant yn ifanc.
Ag... Be ti'n meddwl o'r creepy... Thumbs, neu be bynnag dyn nhw. Mae'r creepy visuals mae o'n creu mewn stwff fel Spy Kids a Shack Boy and Lava Girl yn... Like, ma' nhw'n really... Ti'n modd fel pan ti'n gwatched cartoons fel Animorphs neu rhywbeth. Mae o fel rhyw... Mae'r vibe yna o fel celf cyfrifiadurol really cynnar, really fucking gonzo. Yndi. Mae yna rhywbeth special da. 90s computer graphics. 100% just. Ie, mae o'n weird yndi. Am fod nes i weld Shark Boy a Lava Girl hefyd, ac oedd hwnna fatha, be ddiawl ti watch ac yna? A ddim clem na Robert Rodriguez oedd wedi neud o. Ond dwi yn admairio y balls sydd gen efo just i fynd, na i wneud hwn for kids, a wedyn na fynd a wneud hwn i adults. Dwi'n gwirioni sut mae waith o'i gyd hefyd yn Latino iawn, like Spanish American iawn. Ne. A dwi'n gwybod da ni'n siarad amdan hwn yn hytrach yn siarad am Alita Battle Angel, ond da ni'n kind of meddwl fel, allai weld yr Sin City-ness yn hwn, ond ddim y Robert Rodriguez-iness yn hwn. Dwi'n ffaith da ni'n siarad amdan Robert Rodriguez a bits eraill i gyd, a ddim siarad am Alita, ddim yn meddwl bod ni ddim yn licio Alita, just i... We're getting to it. Da ni'n rhoi cyd-destun. Da ni'n connoisseurs of context, guys. Oh, definite. Ydyn ni. So, oedd gwachod hwn, ond na alfennau o'r ffilm yma, a ni fel, ti'n fel yr still na sgentio, like, boi efo t-shirt sy'n deud sickos, yn mynd, so ni just fel, dwi isio mwy o'r robots yn rigo i gilydd. Mae hwnna'n very Robert Rodriguez. Efo gyn robots yn, like, smasho i gilydd fyny a rigo i gilydd yn ddarnau. A, like, bys y ti'n kidnapio rwy'n a fel llifio parts nhw off a just gadael nhw na. A ni fel, brilliant. Lle mae mwy o hwn? Allai ddychmygu hwn. Ie, chys o'ch ti'n teimlo rhyw radda o'na fatha... Gych ti tonal kind of that whiplash mewn rei bits. Mi neith anime neud hynna i ti. Mae anime nodweddiadol am fod yn silly ar y diawl mewn rhai agweddau, a wedyn ti'n syth fewn i fel, ond actually unig o montoio you kill my father prepared to die kind of stuff. Cos dwi'n gwachio gymaint o gyfresu, like, mae Demon Slayer yn un ffantastig dwi'n gwylio. Does na ddim pwynt i fi trio cael chi gwachio y stwff yma, ond dwi'n lyfio fo. Unwaith eto, mae o fel healing your inner child. Dwi'n cofio pan ma'n i ar genuine un o profiadau cyntaf fi ar y internet oedd mynd, oh my god, mae yna fan sites ar gyfer y random stuff Dragon Ball ma dwi'n gwachio ar stolen satellites box ni. Dim bod ni'n di dwy'n y satellite box. Oedd y satellite box yn hollol legit, ond oedd brawd fi di manage o wair yn i fyny a gael free sky i ni ar sut yn amseroedd o'r dydd am ryw reswm. Love it. Oes fel, in terms o pobl sydd yn efo ddo, so... Let's go. So, dwi'n meddwl, gyntaf mae Rosa Salazar yn anhygol yn efo. Fy mhroblem i ydy, achos dwi'n mynd gwybod pwy ydy hi, dwi'n mynd allai ddim gweld hi fel performiwr, achos mae animation gwyneb Alita just yn rhy weird, a mae'n real yn Canny Valley gap i fi. O'n i'n cadw anghofio trwy'r ffilm na mae cymeriad CG oedd hi. Diddorol. Oedd o'i wneud efo... Dwi'n meddwl oedd wedi cael ei animatio mewn ffordd mor convincing. Oedd na'n byth adag lle oedd hi a person gywir yn efo yn teimlo'n off i fi. Dwi'n gwybod am y llgada a'r croen, ond... A gwallt, oedd yr animeiddiwr gwallt, di gwallt ddim yn cwmpo fel na, ti'n fod y stwff yna? Ie, o'n derbyn hynna oherwydd na cyborg oedd hi, i ddechrau ni, oedd o'n angyffyrddus i ddechrau ni, by bach fatha, by bach disjointed, ond wedyn,
oherwydd sy'n derbyn, a wedyn oherwydd mae gen ti cyborgs eraill o gwmpas yn y rhan byd. Ie, so... Ie. Dwi'n teimlo i'n rhywbeth oedd faint o lan oedd hi'n edrych yn erbyn faint mor fatha shit yn y cyd-destun y byd oedd nhw'n edrych kind of eitha jarring i ryw radda, so chdi'n teimlo fatha os mae hi wedi cael rhoi at ei gilydd o scraps o falle, so sy'n teimlo lle bod bach mwy o fatha Ond oedd yn nagoedd. O na, ond Mae natur so mae i gyd yn neud hefo ti yn gallu cymryd y ffaith bod hi yn animated yn hollol naturiol achos y byd wyt ti yn yn yr un ffordd pan ti'n gwylio Who Framed Roger Rabbit ar ôl eiliad ti just yn derbyn fo Bob Hoskins yn interactive o'r gwningan. Neu os wyt ti'n Iestyn, wyt ti'n derbyn bod Diolch Rabbit yn real ac... Ys i ddim sôn. Ond ti'n teimlo... Mae'r ffaith... Mae dy gyfrinach yn saff gyda ni, mae'n ffaith. Ie. Mae'r ffaith bod hi di'r unig fatha hollol CG character yn efo, dwi'n teimlo'n fatha bach yn jarring. Heb amdan y chonky boy masif. Wel, ie. Dyna beth i'n cymeryd o, ie? Chonky boy? Ys ni'n ffeindio fan anodd coelio fod... Grewishka. Mae'na gen ti'r rei scenes efo... beth yw'n efo? Ed Skrein. Saipan. Fod i wyna bod ddim wedi cael ei ail greu gan computer, so bo? Na, mae jyst gwyn bod, mae jyst yn edrych fel na. Mae'n edrych, ie. Dyna pan ydw'n castio fo. Bo hwnna'n ddiddorol yn dydio, bod... Am fod oedd o'n caru wyneb, dweud? Bits ffig. A nath hi sleisio wyneb off, oedd hwnna'n pretty cool. Yr actor dwi'n teimlo bach yn drist dros yn y ffilm yma, di Mahershala Ali. Ie. Mae'na un hyd oed mwy trist na hwnna. Lle mae hi? Gwen. Jennifer Connelly? Ie. No. Pam dydi'm hyd yn oed yn y top listings of yma? No. Where's she? Yr actores ydi Idara Victor, sef Nurse Gerard. Right, okay. O'n i just yn teimlo fatha, oedd nhw wedi sgwennu'r holl sgript na, we're going to cut your line here, okay? A wedyn oedd hi, okay, I'll just stand here then. Oedd hi just fatha, really fatha, I'll do all the talking and you just stand there with the clipboard. Yeah. Just fatha, what? O'n i teimlo fatha, o'n un lein gyn Mahershala Ali yn agos i'r diwedd lle mae Alita di stabio fo trwy galon. Ond yn y nôl stori mae gyn ti Ed Norton yn sort of di dailio mewn i Mahershala Ali ac yn siarad trwyddo fo. A mae o'n sort of edrych lawr ar y stabwn, dyma dweud, oh, that looks fatal. A mae o'n just fatha, o'r ffordd mae o'n delifro'r lein yna fel... Ie, hwnna ffynnu hwnna. A mae o'n just yn gret o fatha, y ffordd mae o'n, y dewisiadau mae o'n neud yn y moment yna i fod yr cymeriad yna, a'n edrych ar hwnna mynd fatha, oh yeah, that looks fatal. Mae'n briliant o delivery a ti'n teimlo fatha, di'r boi yma di cael ei wastraffu yn y ffilm yma, fatha, mae o'n eich di bod mewn 5-6 golygfa yn total, a di o'n di cael bron i byd i wneud. A ti'n teimlo fatha... So fe sy'n ffynnu fren, neithom wneud dim synwyr i'ch di, Sioned, ond... Fysa hynna di gallu fod yr union golygfa yna yn Disclosure Day? Yeah, probably, yeah. Pa golygfa? Na, hold on. Pa gymeriad ydych chi eisiau? Yn Disclosure Day. Neu yn, Ie, ffilm Steven Spielberg. Dwi di gwrando basically ar whole podcast am Disclosure Day a dwi heb watch it o, dwi'n gwybod y spoilers i gyd, dwi just heb watch it o. Wel, nawn ni'n spoiler fo i bobl erich. Yeah, exactly. Wonderful gwrando ni. Yeah, so, ond otherwise, dwi'n meddwl hefyd mae Christoph Waltz hefyd yn neud job da yn efo, ond dwi'n teimlo i ryw radda yn o'r pethau, mae'r ffilm yn diodda o ydy...
ma nhw'n trio neud gormod. A dydy, mae cychwyn allan lle mae nhw'n darganfod hi a mae gen ti'r subplot o Christoph Waltz a'i Raigo, mae'r subplot yna yn ffaith bod yn colli blentyn nhw. Mae gen ti wedyn y subplot lle mae o'n hunter yn mynd ar ôl fatha rogue, be bynnag. Mae gen ti wedyn y subplot lle mae hi eisiau bod yn hunter. Mae gen ti wedyn y subplot lle mae hi eisiau bod yn motorball star. Mae gen ti wedyn y subplot efo mae Hyrsla Ali ag yr doctor beth nhw, Nova? Ie, a Nova, a ti sort of mae'r ffilm ond o 2 awr, a mae'n efo 6 plotline yn efo, a ti'n teimlo fatha Inception. Mae'n gyfres, dyle fo fod yn gyfres, a mae'n gorffen mae'r diweddglo just fel, sequel bait sequel bait i rhywbeth oedd nhw beth actually mynd i wneud yna. So ti'n teimlo i rhywbeth os nhw eich di canolbwyntio ar 1 neu 2 o'r hein a di flesio nhw allan yn mwy gyflawn fysa fod i bod yn rhywbeth bach mwy diddorol. So chdi di gellu wedyn neud Hyrsla Ali fel yr villain ar gyfer ffilm gynta. Wedyn ond mae'n just lladd off fel yn diwedd y ffilm gynta. Ti'n teimlo da ni di gwasraffu nhw a ti'n teimlo mae'n egin gymaint o bethau mynd ymlaen, mae'n egin gymaint a ti'n teimlo just slow down. Mae hwn yn really, really diddorol. Ti di adeiladu byd fascinating. Mae gen ti'n cadw yn ffyddlon i'r stael o'r anime. Mae'n a bit, nes i watcha dda clips ma, lle mae'r ffilm yn one-to-one ailgreu bit allan o'r anime. A mae'n fascinating. Mae'n edrych yn gret. A ti'n teimlo fatha iwsio hynna, fatha adeilada'r byd ma. A dwi'n teimlo wedyn fatha edrych ar efo, fyswn i wedi bod yn hapusach gweld Cameron yn neud hwn na neud Avatar. Mwy Avatars. Mae'n ffaith bod ti'n neud tair ffilm Avatar a ond i'n un o'r hein, dwi'n meddwl nath o neud y dewis wrong. Dwi'n gytuno. Y ffilm yma yn hynod ddiddorol yn y ffaith bod o yn western recreation o anime sydd actually yn lot llai sglyfu na galla fo fod. Achos wyt ti'n ar ôl yr Scarlett Johansson ti'n edrych basically ar ffilm sydd yn dibynnu lot ar edrych ar corff merch sy'n teenager basically. A mae hwn ar y dechrau o'n i fel sut mae hwn yn mynd i fynd wan, achos o'n i'n gallu teimlo fel oedd senses fi gyd just fel like disembodied torso merch ifanc. Be mae hwnna'n symboleisio? Mae hwnna'n bopeth, mae hwnna'n in a sense, mae'n dinister, mae'n power dynion dros y cyrff yma. So oedd hwnna i fi, o'n i fel sy'n hwnna'n mynd i. This ain't no Michael Bay movie. Well, yeah. Well, let's get on to that. I've got an ID card that lets me do this. Did you know that it's legal in 30 whatever states for someone who's 18 to go out with someone who's 15? A ti fel, fuck you. A beth dwi'n dychmygu efo'r... So, rei chi sy'n gwybod ydy'r un o'r Transformers movies efo gyntaf o Mark. Dwi'n cofio Revenge of the Fallen neu rhywbeth, dwi'n gwybod beth bynnag. Dwi'n cofio, oedd yn un nathon ni watched. Nathon ni trio gwachod, nathon ni actually cwblhau o. Si nopio allan hwnna. Mae'r ffilm yn stopio am 5 munud i explainio pam bod fod o ddim... Mae gen y prif gymeriad Gerdyn sydd yn sôn amdan deddfau mewn gwahanol states yn America sydd yn golygu bod o ddim yn treisio os wyt ti'n hyn na 18
ac yn cysgu hefo merch sydd yn 15, os oedd ti'n mynd allan efo hi pan oedd ti'n 19. Ie. A mae'r ffilm yn stopio am 5 munud i esbonio hyn. I fucking esbonio, a dod a cardena, laminated card. A ti fatha... I got my mom laminated this for me. Ond fucking creeps sydd yn cwed yr amser i neud pethau fel o. Mae yn sglyftastic. A o'n i'n clensio. Do. Am fel y 5 munud cyntaf fel. Yr unig ffilm da ni wedi dechrau wneud a di abandonio i newid i ffilm gwarell. Mae o mor wael, ond yn y ffordd fel actually chwdlyd. Mwy chwdlyd na pina colada nes i yn y blender. Dyna faint o chwdlyd ydi o. Ond enw, nôl i'r ffilm yma. Ac o'n i'n really falch, achos dwi'n gwybod, Robert Rodriguez wedi gweithio hefo plant ifanc. Mae wedi gwneud ffilmiau plant. So o'n i'n gwachod hwn yn mynd, sut mae hwn yn mynd i weithio, a wedyn, o'n i yn... oedd o ddim yn berffaith. Mae hi'n endio fyny yn cael corff newydd, super amazing, achos bod hi yn fel berserker warrior from the 26th century. A mae hi yn gallu ffurfio'r corff yma i sut mae hi'n gweld i hun. Fel union fel Iron Man. Mae hi'n gweld i hun ddo, ond os ti'n sylwi pan mae fel, look, it's remorphing into how she sees herself. She sees herself with bigger boobs and a tinier waist, guys. Mae'n gweld i hunan fel, a mae'n linell yn y fod. She seems a bit older. Yeah, ti'n gyfi grabio notes fi, right? Alita Battle Angel notes fi. Mae o'n deud rhywbeth fel, corff newydd shiny, wow, she looks like she's a little older in this body. Ac o'n i fel, Ddim hwnna union y-lein. Na, dyna be mae'n deud yn notes fi. Na, ddim hwnna y-lein. Na, ddim hwnna y-lein. She's older than you thought she was. Rhywbeth fel am fod, she believes she's older than what you thought she was. Wel, mae yn tri hamwyroed. Fair enough. Ond y subplot yr undercurrent oedd edrych ar y robot yma gyda hard body. Ac yn i o. Ond doedd i bob sydd ddim mor fawr a beth sy'n arfer efo yn manga anime things. Doedden nhw ddim yn anime boobs, a mae hwnna'n huge thing i fi, cos dwi wedi goffa cael gymaint o sgyrsiau hefo fy Anwyl Mab sydd yn gwachod y stwff mae gyd, a dwi fel... Like, wyt ti'n gwybod pan maen nhw'n darlunio fe fel na, ac wyt ti'n gwybod faint mae'r anghyfforddus mae o'n gwneud merched i weld na dyna be di, like, y main thing mae hogiau'n edrych arno wrth weld ni. Ac mae hwnna di bod yn... Unwaith eto, is y thema'r sioe heddiw wedi millennial parents yn cael sgyrsiau anodd efo'u plant. Amdan anime boobs... Keir Starmer outlaws anime boobs for kids under 16. It's like, good one, Keir Starmer. I'll get you out of your troubles. So mae'r ffilm, oedd y vibes yn dwi'n licio a cyberpunk setting. Dwi'n licio stuff ma. Oedd o kind of fel shiny Blade Runner yn doedd o. Alita Battle Angel, achos o'n i'n disgwyl fo fod yn chwerthin llyn y wel. Dwi'n cedi nes i mond chwerthin un waith. Lle mae i shitty human boyfriend hi yn deud, Alita, you're the most human person I've ever met. Ac yn i just fel... That's the David Cameron line. Ac yn i just fel... That's not ddim... Diolch mi fi. Mae'r romance subplot, mae'r boyfriend yn generic fucking pretty boy American weirdo. Be dwi'n lyfio ti, mae o'n... So mae o'n apparently gweithio i Vector. A by hefyd, bob tro yn galw fo Vector, yr unig peth o'n i'n gallu clywed oedd y lein o Airplane. What's that Vector? Victor. Huh? This is Clarence. So Vector ydi Mahershala Ali. Very cool. A wyt ti'n edrych ar yr anime gath i wneud yn 1993 a ti fel, shit, definitely Mahershala Ali, mae'n really edrych fel y cymeriad yn y, like, just the most cool suave guy hefo spectacles hael. A dwi ddim yn jocio, dwi yn berchen y spectacles hael yna. A so ti'n hefyd yn gweld y ffordd mewn cario i hyn fatha, mae o fel Blade,
Oh, 100%. 100% buy it. Dos am... A ti fatha teimlo'n... Pam dwi'n wedi neud Blade eto? Hefo Mahershala Ali. Give me that Blade movie, cos bydd o'n freaking brilliant. Mae gymryd hwnna. Mae o'n swaf, mae'n cool. Mae specs o'n amazing. 100%. No notes. A dyna bod i dal deud... Dwi'n teimlo gafodd o'i wastraffu yn y ffilm yma. Dwi'n teimlo fatha, mae'n biti mawr bod o'n gael gilliad i wneud. So, o ran yr effects ar celf a stuff, o'n i'n cydiodd cwpl o'r... Yes, dwi'n dod draw at y ti hwnna. Oedd yr animation yn y fights a stuff yn cool iawn, o'n i'n teimlo, o'n i'n really impressed. Oedd y bar fight yn awesome. Oedd lle mae hi'n cicio tîm pawb. Mae'r gymnastig ydi hi o ran eto corff. Oedd o'n asgoffa fi o From Dusk Till Dawn. Am fod just y holl bar scenario na. A wedyn, o'n i actually teimlo ipyn bach o peril ag ofyn drosti pam nath i fynd i lawr i'r Underworld yn fyna, ac o'n i'n shocked pam nath i gael... Mae hi yn cael ei sleisio. O'n i'n shocked pam nath i gael ei sleisio fyny, a fod o'n i really yn disgwyl fatha... O'n i'n siarad, how does it fuck mynd i gael eich yn hwn man? A hwnna'n part hwnna nes i, hwnna sort of bother fi hefyd ydy. So mae'r cariad di bod yn gweithio i Mahershala Ali yn jackio a dwy'n bits off gwahanol robots. So mi oedd i gweld di dwy'n y bits ma off fatha un o'r boys o'r motorball tracks. Mae Mahershala Ali di deud iddo fo, hei gryda dos a hein i Sharon a neith i roi... mae hi... Mae Grishka ma'n troi fyny. Mae'n bygwth yr hogan mewn i weld mewn cariad efo efo'r weapons mewn gwybod mewn newid roed i a mewn wedyn yn mynd yn ôl i Mahershala Ali dweud, hey, give me another job, boss. A ti oedd nes ti'n gweld fatha a mae'r dweud, you're the most human person I've ever known. Dwi'n meddwl fatha, a mewn actio hollol mewn ffordd groes i fel sa'ch chi'n disgwyl i y person yna actually ymateb yn y sefyllfa yna. Ti'n fatha, be sy'n mynd ymlaen? Mor dda di Salazar yn faint o wael ydi o. Mae'r ffaith bod o mor wael yn neud hi'n edrych lot gwell fath o beth. So dyna dwi'n meddwl lle di'r reswm arall pam bo fi'n teimlo bod hi di wneud job mor dda ydy mae o ddim mor dda hynny. Sut ydych chi'n teimlo amdan y sequel bait ar y diwedd? Ma'n wastad fel yna. O'n i'n meddwl, o'n i really, oedd gennym ni 20 munud i fynd yn y ffilm, a oedd sut mae hwn yn mynd i ddod i ben? So no way mae'n mynd i atab cwestiynau gyd sgynna fi yn yr 20 munud nesaf. Genuine, ie, 20 munud. O'n i fel, so nath o orffan, ac o'n i'n meddwl, wel, dwi eisiau sequel o'n does? Dwi eisiau... Mae hwn yn gymaint o cyfres. So hwn yn gallu mynd mlaen Os ydych chi'n deud bod hwn yn fatha'n 8 episode miniseries ar Amazon sydd yn, fucking go for it. Dallt, mae o'n just yn... mae'n un o hynna lle mae'n siomedig fod oedd i gorffan sydd oedd o. Mae'n bwyd fatha... Dwi'n really intrigued i wybod os wyt ti'n ennill. Fatha'n... be di yna fo... Hunger Games. Os ti'n ennill, ti'n cael mynd wedyn i fod byw yn y brif ddinas thing man. Ac mae hwn yn hun ar Hunger Games dwi'n cymryd ydi. Did well? Wel, 1993 o ran yr anime, dydi? So eich fod Hunger Games yn cael y syniad o fyna. Ond be sy'n actually digwydd wedyn, da ni gyd yn intrigued fatha, am fod gathen ni million shot eblaw yn yr ola yna, o unrhyw beth o beth sydd mae'n edrych fyny yn y topia, a pam na mond un dinas sydd dal ar ôl.
Tywod, be di'r hanes go iawn, be ddigwyddodd. Tywod, ar yr digwydd bod, dwi'n berchen ar y ffilm ma. Right. A mae'r extras... Ers gynt, neu ers... Dwi'n meddwl oedd o $3.99 yn ystod Covid, a hwn di tro cyntaf fi actually start a watch o. Iestyn. Ac mae na animated... Mae wedi cymryd y manga, dwi'n meddwl, a di animatio fo slightly, just nid, ti'n bod, y minor movements thing. A maen nhw'n esbonio mwy amdan sut nath y rhyfel dechrau rhwng Mars a'r ddaear, a sut oedd y factions di digwydd a bachu. So mae'n mwy o esboniad hynna yna fo, ond dwi dal efo lot i wylio yn hwnna. Doedd yr Hunger Games allan o'r nofel yn 2008. Ti. So dyna si reid yn review letterbox fi ydi fatha where's my sequel? So, eto, efo gymaint o stuff fel un, maen nhw'n byd wyt ti fel, yes, ni'n watch hwn. Cys o ran, dwi'n gwybod bod ni wedi fel Ffilmdiddim, a ma na weirdness. Oes. A eto, mae'n ormod yno fo, mae'r weirdness yno fo, a ti'n teimlo mae'n di cremio gymaint i wrth o, mae'n neud y weirdness yn waith. Lle ti'n di really gadael i syniadau cael ei le i gael tyfu. Ti'n neud o'n neud mwy amlwg, dwi'n meddwl. O'n i'n hefyd, o fewn y stori, mynd yn jumpio nôl ymlaen, o'n i eitha siwr, ti'n bod, oedd yn pwyntio fod Christoph Waltz, he's Jack the Ripper, he's going out there, killing all these females. Ac o'n i dechrau really meddwl, well, mae'r merch ma'n cerdded eto, mae gen i fo mwrthol môr, be ffoc, mae rhaid fod o'n mynd i wneud o. So, o'n i ar ochr Alita fyna, o'n i really coelio, he's gotta be the bad guy. Oedd nhw, tywad... Oedd nhw'n telegraffio hwnna mor amlwg. Oedd, dyna oedd yn meddwl, it can't be. Mae'n mor amlwg. Yndi, a ti'n teimlo fatha, a mae'n actio mor shady, ti'n fatha, na mwyn red herring. Surely. Ti'n teimlo fatha, dyna mynd i ddim... Ond o'n i really ddim yn disgwyl y darn wedyn fod oedd o yn rhan o ryw grŵp o bobl sydd yn hyntio, am fod nath o'n syncio fewn efo fi efo'r boi oedd yn licio i wynab fo. Pan math nhw esbonio, look at that guy, that's Saipan, he's a hunter-gatherer neu bynnag dyn nhw fo. So nath hynna just mynd syth dros ymhenni pan math o boi'n esbonio fo. A wedyn nath reit, fatha private investigator mewn ffordd, ond just cymryd pobl lawr. So o'n i'n ffeindio'r stori yna'n intriguing, ond fel ti dweud, mae yna gymaint o layers i'r nionyn weird ma. Dyna beth, o'n i'n joio y vibes, a dwi'n mynd siŵr pan bod fi wedi fflacio fo fel Ffilmdiddim, mod i bod ar yn rhestr ni'n do, o ran... Dwi'n meddwl mae'r uncanny valley-ness of it all. Just yr kind of y weirdness, ond dwi'n oedd wylio fo, dwi'n licio'r vibe yna o fel ma hwn i fod yn weird achos bod hi yn inherently ddim yn human. A ma'n okay, ond eto, does na ddim ffordd mae Western artists na Western audiences yn mynd i gymryd Llygaid anime in a realistic setting o ddifri. Genuinely dal erbyn diwedd y ffilm a ni fel allai'n really edrych diolch yn ei dim synwyr i fi. Maen nhw dal yn well na y fersiwn gynta o'r llygad nath nhw'n reid ar Sonic. A danedd Sonic oedd y boi de. Danedd Sonic oedd yr issue. Dwi'n dweud falch bod ni wedi gwylio hwn, a ti'n mo, da ni wedi gwneud loads gwaith. Dwi'n cedi dwi'n dro an lle da ni'n mynd ar ôl hyn, achos mae hwn yn sort of agor y drysau fel ffilmiau sydd ddim necessarily'n ofnadwy, ond ti just efo fel vibes wir. By the way, ffilm nesaf dyn ni'n neud ydy fydd yr ffilm 75. Oh my god, fydden ni wedi watcho site, like, da ni wedi wastio blynyddoedd o'n bywyd. Dwi'n mweld o fath o wastraff. Yes. Na. Ti'n gorau
i wybod beth sy'n dda, ti'n gorau gwybod beth sy'n wael. Da ni'n dysgu mwy am yr celf ma a yr art o sut i actually neud y ffilms a dall beth sy'n gweithio, beth sy'n ddim. Na i roed o fel hyn, mae chance na i ail-wylio hwn. A na i ddim ail-wylio Disclosure Day. Hei, mae hwn yn... Dwi di reid hanner seren am fwy Disclosure Day na dwi di reid i'r ffilm yma. Ond mae hwn yn rewatchable lle mae Disclosure Day yn fwy... Gewn ni, please, neidio fewn i awgrymiadau. Cos mae Disclosure Day... Dwi wedi gwrando ar y penod blank check amdano fo. A mae o'n fascinating i fi. Sut mae hanner y gynulleidfa fel... Spielberg, amazing. A mae hanner just fel, cringy weird. Dyna sut ma'n ar y podcast. Ar y podcast, maen nhw ar blank check, maen nhw'n reit positif. Maen nhw'n fewn i be bynnag mae Spielberg yn dod allan mewn ffordd. Achos career retrospective stuff, ti'n ma? A ti'n gweld fatha, mae gen ti John Williams yn hwn hefyd sydd yn 94. Oedd y music yn dda. Oedd, mae John Williams yn 94, ti'n teimlo fatha, he still got it. Yeah. Fatha beth. A ti'n gweld... Nath o ddim y cerddoriaeth i Mandalorian and the Grogu na. A mae'n esbonio lot, dwi'n meddwl. Dwi'n teimlo fatha, mae'n bit Spielberg ti'n gweld lle mae gen ti fatha'r rei o'r set piece action sequences sydd yn... Ond eto mae hefyd fatha... Mae'n bits bach sydd yn really stupid a ti fatha dwi'n meddwl ysdi pwyntio allan yes fatha mae fatha'r fideo mae'n bit lle mae un o'r cymeriadau trio sneakio nôl i trio dwy'n car a mewn cuddio tol i ffens sydd yn ddau bostyn a un bostyn ar draws mewn cuddio tol i hwn a mae gen ti'r ochr arall mae gen ti toman o fatha special forces types ti fatha beth sy'n neb yn edrych tu ôl iddyn nhw fath o beth mae'n tracking shots a dwi'n meddwl in terms of techneg o'r ffaith bod hwnna gyd yn un tracking shot mawr mewn i'r car dwi'n meddwl yn really da mae hwnna di'r sort of technical stuff mae'n eich di edmygu ond mae'n just bits dio ddim mae'n lot o set pieces mae'n oedd rhyw 4-5 o set piece escapes ma sy'n ti'n teimlo fatha fatha ar ôl y trydydd ti'n teimlo fatha mae hyn just yn mynd i just cario ymlaen diag fatha dos am peril yna ddim mwy iddyn nhw maen nhw di goroesi i gymaint o bethau maen nhw di diag i gymaint o bethau ti'n sôn ti'n fatha fine nath yn y podcast blank check nath nhw sôn amdan yr invisible the fences sy'n neud chdi'n invisible a sut ydyn bobl yn bumpio fewn i stuff invisible a stuff na mae hwnna'n wahanol dwi'n sôn amdan pan mae Prince Charles fedrai'm gofio enw fo beth Prince Charles yn rhedeg i fyny at y tŷ lle mae'r guards i gyd yn sefyll yna ac mae o just ti'n bod 3 fence efo polyn yn top polyn yn canol polyn yn gwylod mae o'n fath o computer game lle chdi di Snake yn Metal Gear Solid a ti just yn sneakio rownd yla a mae'na security guard reit o flaen chdi a mae'na exclamation mark yn popio fyny o'ch ben yma mynd hwnna a os ti'n just yn aros yn llonydd mae rhaid os am byd yna ac mae'n just yn baffling sydd fo special ops methu gweld o a mae'n just yn sefyll yna mae'n llythrenol just yn ffens fatha fel gaps fel hyn so chdi chi cropian trwy'r ffens un problem mae o'n just a wedyn pan maen nhw 10 troedfedd i ffwrdd wrth nhw mae yna boulder maen nhw'n cuddio tel i boulder wneud nhw'n clywed ni rwan a wedyn ma'n bangio fewn i'r coedan sefyll ar twigs a bach i cyrraedd i ffwrdd da ni saff and it's just like a di e'n mynd dweud bod y ffilm
Mae gen ti bits... Diolch yn wael. Diolch yn wael. Mae gen ti bits... Mae Emily Blunt, dwi'n meddwl, yn wych yn efo. A mae hi'n kind of gallu mynd o fod yn fatha'n hollol sincere i fod yn... Mae'n tamad lle... Mae hi a i chariad hi mab Goldie Hawn. Hold on. Mab Kurt Russell. Kurt Russell a Goldie Hawn. Wyatt Russell. Wyatt Russell, chdi. So mae nhw mewn car, a mae nhw'n dweud, mae Common Domingo di dweud i ni, destroy your phone. So mae'n tafod y ffôn allan, a mae'n gweithio'r Wyatt Russell i dreifio'r car dros y ffôn. A mae'n beth i fod nhw'n gorau mynd yn ôl ac ymlaen 3-4 y weithiau i trio You missed it. A mae'r ffilm just yn stopio ar ryw 2 munud just i'r bits yma o physical comedy a mae Emily Blunt just yn gwerthu'r scene chos mae fatha Betraeth di mae'n a cut o'r ffilm lle mae John Williams dweud okay in this bit a dyna mae hi'n neud ond dwi'n meddwl mae'r ffilm yma'n hwn yn beth oedd bodro fi ydy mae'n trio bod yn hynod o profound neu mwy mae'n meddwl bod yn mwy profound yn agydio ac mae Spielberg di sort of dweud mwyn yn meditation ar beth i fod yn part o'r dynol rhyw a ti fatha dydio ddim ddo beth sy'n ni'n meddwl sy'n aliens yn troi fyny fori a beth ti'n gweld ydy'n y diwedd lle maen nhw'n rhoi'r fideos mi gyd allan di mae pob jyst yn sychu ar ei ffôns nhw dyna oedd y ddadl fawr ar blank check oedd nhw fel at the moment so dwi wastad yn ymlaen amdan da ni'n kind of mewn post-truth society o fel mae amheuaeth ni o bob peth yn gryf iawn a ti just fel bysa bobl just ddim yn credu fo bysa na just bynysio bobl fel well di hwn am hwn obviously yn gael dydy disclosure ddim gymaint o thing a bysa fo cys y bobl fel well obviously mae'n fake a so so maen nhw'n sort of setio yn yr cwestiwn yma o fatha da ni di deud a di sort of now what fatha beth a ti maen nhw'n cut to black fatha beth ti okay so ti teimlo i ryw hefyd a mae'r gymaint o lens flares just lens flares bob man a ti fatha sort of alright calm down JJ ydy o JJ di bod yn ond ti Spielberg roedd dy fewn a ti fatha really okay fine a mae'n a bit mae'n a bit lle mae'n mae Cristnogion yn mynd i ail ystyried be maen nhw'n meddwl o dew a falle ti fatha na di ddim really ti sort of maen nhw'n fatha mae'n a nun sy'n dweud fatha da ni di cael dweud bod ni di'r unig pobl a mae'r aliens yn mynd i trefyn a da ni di trin nhw fatha diwia ti fatha na da ni ddim yn mynd i dim dyna that's not how it works di humans ddim yn gweithio fel na mae just a holl beth yn fatha mae di kind of cam ddallt ffydd a beth sydd yn y Beibl a ti fatha mae'n dyn yn teimlo bach yn ti'n disgwyl Spielberg neu mwy o waith ar hynna a dwi'n ddim yn dwi'n nes i glwb bod yna 42 fersiwn o'r sgript ma do oherwydd mae gen be arall oedd y boi di sgwennu da oedd mae di neud stinker sto nath o'n neud Crystal Skull do fi ddim cofio beth eraill ond oedd o'n ddau iawn oedd i resume oedd o'n ddau iawn a ti'n meddwl fatha mae nhw'n trio bod yn glyfar so hyn di'r bit mae'r boi ma'n fatha so mae di'n neud known for Jurassic Park Black Bag Mission Impossible a mae'n just dim Black Bag di'r ffilm na da ni isio gwylio o Iwerddon na ci
Naci, hwn ydy'r un efo Michael Fassbender a Cate Blanchett. Lle mae'r ddau yn dwi'n cofio hwnna, ie. Iawn, Jurassic Park ddiweddar nath o neud, ie? Naci, Jurassic Park, Jurassic Park. So no, fo nath neud yr sgript i selio ar llyfr Michael Crichton. Right. So fo nath adaptio'r llyfr i fod yn screenplay. So mae'n hit and miss. Mae'n hit and miss go iawn. A ti'n teimlo fatha, oce. Mae hwn yn miss, chos ti'n teimlo fatha mae'r 42 o sgript, so ti'n teimlo fatha... I fi, mae'r marchnata yn... Mae'n gwerthu o'r werthu fo. Mae'r posters i fi, yr posters gweitha sydd allan yna yn marchnata ffilm. Siarad efo fi'n hyn, achos dwi'n gwybod maen nhw fod yn fel mysterious. Ond dyn nhw'n dynnu chdi fewn eisiau fynd i weld y ffilm, na di? I mean... Ydy just enw Spielberg yn mynd i neud hynna anyway, ddo? Ie, dyna di'r peth, de. Os oes efo ddim efo enw Spielberg yn attached, fysa y posteri yma ddim yn gwerthu'n byd, am fod maen nhw'n appalling, dwi'n meddwl. Does am digon o intrig yn efo i dynnu chdi fewn i dweud, ia, disclosure day. Na. Os o ddim yn Spielberg, os o ddim yn Emily Blunt, dwi'n meddwl sy'n ddim wedi weld o. Oedd Emily Blunt yn rai o'n efo? Oedd. A eto, dio ddim yn ffilm drwg, ond eto, mae o fatha, sort of, 5 out of 10 fath o beth. Dio mond yn cael cystal rhan achos taw Spielberg ydi o neu be? A beth ydi, mae'n a bit genuinely... Mae'n a lot of competency yn yma. Ondi, a mae'n a bit efo genuine tension yn efo, lle mae'n ydi cael ei roed at ei gilydd mewn ffordd fatha ti wirioneddol yn poeni amdan y cymeriadau yma. Ond eto... it's not in service of the greater plot o'r ffilm fath o beth. Diolch yn teimlo fatha bod o'n mynd i nillio efo fo. Mae'n creu y thing ma ac dwi'n cael mynd i nillio ti'n sort of teimlo fatha just mae'n rhywbeth ar goll i connectio fo mewn i stori sy'n ti actually poeni amdan beth sy'n digwydd yn y diwedd a rhywbeth sy'n ti isio am dyn nôl ac edrych fatha ti'n meddwl amdan fatha Close Encounters ti'n teimlo rhywbeth eitha Mae'n build-up eitha dan hwnna mae'n build-up dan efo ti'n teimlo yn y diwedd fatha fuck fath o beth fatha mae o'n gadal efo'r aliens mae'n bwysau iddo fo does efo hwn ti fatha mae'r fatha 5 munud weitha'r ffilm basically yn news anchor yn reactio i fideos o aliens ond fel idodd bod pawb yn credu beth yn os ydych chi gweld Simon Mayo Mac cyrnod mae o'n deud, mae hi yn neud spot on job o hwnna. Ydy. A mae'n lot o bobl yn reid fatha stake i hi, ond i fatha na actually, I buy it, chos oedd Cymod yn atgoffa ni oedd ffaith bod Simon Mayo oedd o ar Radio 2 pam digwyddodd 9/11 ac job fo oedd basically fod ar y radio disgrifio be oedd o'n gweld ar y teli a dyna o chnath o am yr amser yna dwi'n cofio gwachad y newyddion a fel oedd y newscasters yna fatha da ni llythrenol ddim yn gwybod beth sy'n digwydd efo yma da ni'n trio dod â newyddion i chi so mae'r ffordd mae hi'n actio a'r ffaith bod hi'n ymateb i be mae hi'n gweld a mae'n ymateb mewn ffordd human i be da ni'n gweld yn syndod ond eto be nesa fath o beth wysyn ni jyst yn dweud disgwyl o ddod ar TV swn i'n gwneud trip i'r cinema i watch it unnecessarily tos mae'r griw yn chi'n mynd fine whatever ond
peidwch a fatha dailio'r expectations fyny i 10, dwch o fel lawr i fatha 5. Cer fewn yn isel a ti'n oce. Na I watcha Josh O'Connor, oedd Wake Up Dead Man yn amazing, I should watcha Josh O'Connor, just gwyneb Josh O'Connor yn bod yn emosiynol am coploria. Na I gymryd hwnna, dim problem. So oedd hwnna ddim di tanio ond oedd o werth siarad. Beth arall allwch chi awgrymu y dyle bobl mynd i watcha ta? Dim nesaf bod ni'n gorfod sy'n ni'n awgrymu pobl mynd i weld ond mae'n rhywbeth oedd rili oedd ticlo fi chydig bach. Un o'r cyfresu dwi'n bod yn gwachio fatha, dwi'n lyfio police procedurals, mae police procedurals just fatha, mae nhw just yn fatha popcorn, rydych chi just ista, just gwachio nhw, mae nhw'n really stupid. A un o'r ein nes i watchad oedd cyfres o'r enw SWAT, SWAT, ydi selio'n SWAT team yn Los Angeles sydd yn neud bob dim. Mae nhw police department yn ei hunan, mae nhw'n investigatio pethau, mae nhw'n chasing our bad guys a whole lot, a mae nhw'n super diverse team o SWAT officers, a mae nhw'n gyd yn edrych yn hunky ac yn hot, a mae'n ffantastig. Ond mae wedi selio ar cyfres o 75. So, ond eto, beth digwyddodd rhwng y ddau yna, oedd ffilm yn 2003, dwi eisiau dweud, efo Samuel L. Jackson a Colin Farrell yn efo. Ac wirioneddol so nes i watchad y ffilm chdi bach yn couple of yn ôl a be nath really eto fatha'r Magnum P.I. bit cynt ma nhw kind of dechrau off training fod y SWAT officers, ma nhw'n dod y SWAT officers a ma nhw'n cyfeirio at ma nhw'n canu theme tune yr sioe o'r 75 yn y ffilm. So ma nhw fatha, diolch yn diegetic, mae o fatha, ma nhw'n diegetic ydi... Pan mae o fewn yr narrative, a diegetic ydi pan mae o just y gynulleidfa sy'n clywed. Ma nhw'n diegetically canu'r hwnna mewn bar at ei gilydd. Be sy'n digwydd wedyn, a mae hyn fatha, ydi, mae'n y cymeriad arall yn gwachad teli, a be mae o'n gwachad ydi bits o'r sioe o 75. Right, okay, Mae'n bit lle maen nhw'n cyfeirio, so mae'r bits o 75 lle maen nhw'n cyfeirio at cymeriad yn enw Hondo. A Hondo di'r prif boi o'r cymeriad o 75. Ond Hondo hefyd ydi enw cymeriad Samuel L. Jackson. A ti'n sort of fatha... Dwi'n enjoyo hyn. Mae'n fatha rhyw meta-joke. Ond ti'n teimlo fatha... Beth yw gwirionedd? A mae'n really fatha just yn hilarious i fi. So... Ond hefyd, chys gyda'i byd arall teledu waith. So nes i, o'n i diweddar yn yr Eidal, es i'r Eidal. Ti di bod i'r Eidal? Dwi di bod i'r Eidal, do. My god, nath ni hyd yn oed siarad yn hyn am like y dwy o'r beth. So es i'r Eidal, i Milan, yn yr Eidal, a nes i o diwedd gallu cael mynd i weld The Last Supper. Holy moly. Mae gen i llyfr amdan The Last Supper yn rhywle. Y llun. Yr Only Funds. So beth i hwn ydi fresco gan Leonardo da Vinci sy'n cael ei peintio ar wal. Oedd y ffreitir mewn mynachdy yn Milan. Mae fel y Mickey Mouse murals yn yr ward plant yn Aberystwyth. Basically. Mae hwn yn y capel, yr Santa Maria delle Grazie Mae gen Bryn
guidebook mae yn flicio trwy'r rwan I ddeud wrthych chi y manylion cywir amdano llun yma. Llun hen a phwysig iawn. Oedd yn y barbecue yma? So beth ydi Oedd Iestyn di cofio dod â like bottle o wîn I pawb arall neu just dwi'n bo bottle o olive oil neu so hwn ydi yr last supper yn y stori'r Beibl amlwg hwn ydi'r beth lle mae Iestyn deud mae'n un o'r chi am betreo fi so nath o gael pawb I aros yn llonydd tra oedd yn peintio hwnna Do. So Iestyn gorau mynd, come on guys, mae gynna I llefydd yr eich fod. Mae'r bwyd yn mynd yn stale. Exactly. So mae hwn di cael ei wneud gan Da Vinci fel experiment o gweithio allan proportions a scale a fath o depth perception. So hwn just yn fel practice run iddo gynna fo efo stuff arall. So, o peth hefyd ydi, diolch di cael ei wneud fel fresco traddodiadol. Yeah. So frescos traddodiadol gyd ti plaster glyb a ti'n rhaid y paid ar y plaster. Ti ar y plaster fresh neu fresco. So mae'r paid ar plaster sychu fe'i gilydd so mae o'n di cloi mewn yn sound. So pan ti'n gweld nhw'n ailfywio frescos clasurol be maen nhw'n rili neud ydi just llnau baw oddi arno fo fel y farn the top a so beth ti'n cael wedyn ydi'r paid greiddiol yn dod allan mwy amlwg wedyn achos mewn lannach na'r hyn na Da Vinci dweud dwi'n licio'r ffordd o wneud frescos fel so dwi'n gadael i'r plaster sychu a wedyn just peintio ar y plaster di sychu so mae'r ffaith wedyn bod o di para 500 o flynyddoedd wedyn some varnish na some byd fel na so y peth ydi so hwn ddim yn stafell climate controlled am ganrifod o gen ti mae'n ceisio fel beidu ar intro mae Napoleon di cadw'n geffyla na mae milwyr diwsio fo fel fatha lle iddyn nhw fyw dydy'r celfydd ydy'r ioe di cael parch na, nath bron yr ardal o gwmpas y capel cael ei dinistrio gan yr Allies yn ystod yr Ail Ryfel Byd. Mae'r ffaith bod y thing wedi para am 500 flynyddoedd yn bonkers. Werth Beiblaidd sy'n rhaid yn dweud. Mae o'n bonkers o beth. Dwi wedi bod I Milan fatha rhyw 4-5 o weithiau a rioed di manage cael amser. Humble brag. Di roed gael amser. Lle ti'n mynd yn eitha... Fi actually yn mynd yn mynd i'r Eidal. Ti'n mynd i'r Eidal? Ti'n mynd i'r Eidal? Pa ti'n dweud o ffogin Iestyn i Gay Paris? Anyway. It's holiday season yn yr Haclediad, boys. So, maen nhw'n trio nadu fatha touts fatha signal yn y ticket I gyd a gwerthu nhw ar profit so maen nhw'n rhyddhau nhw mewn blocs 3 mis o blaen llaw flip dylwn ni so sy'n definitely nedych llai dwi'n mynd gwybod sy'n ni dragio'r plant sy'n plant yn gwerthfawrogi some points spoiler fe chdi be sy'ch chi'n neud be sy'ch chi'n neud cael un ticad gyrru al ar bychyn sy'n rhywle arall a dos yn y bed dy hun fi just fel ti'n cael chwarter awr I edrych arno fo so ti'n fewn ag allan wedyn maen nhw fel mas anyway so ti'n prynu so ti'n manage so ni'n gwybod digon o blaen llaw bod fi'n mynd I fod yna so ni'n manage cael tocyn I mynd I weld o so mae hwnna a mae yna ffresco arall yn yr un dwi'n lyfio hyn be wyt ti'n awgrymu dylen ni fynd I wylio wel dylen ti fynd I wylio ffresco 500 mlwydd oed yn Milan basically mae ti sort of cael gwerthfawrogi a mae hwn yn cysylltiedig efo be ni wedi bod yn edrych lot yn Rhyfain oedd y syniad ma o Renaissance depictions yn erbyn stwff yn Baroque era a ti'n gweld fatha'n newid o'r ffordd ma nhw yn edrych ar styles a sut ti'n peintio peth yma a mae gen ti hefyd os da chi'n ffindio chi'n yn eich Llundain mae'r exhibition yn y National Gallery gan artist o'r
dwi eisiau deud yr 1600s? O'r nhw Zuberan. Dwi'n eitha sicr bod fi'n bwtsio'r enw na. A mae hwnna lot ond o'n fatha'n... Hwnna dyr un oedd bach yn goth? Ie, fatha'r baroque yna, so mae lot o'n o'n eitha... Mae'na nerth yna fo, ti'n teimlo beth ti'n weld, a mae'n ipyn o beth i weld. So, cool. Dyna sy'n ni'n dweud. Cerwch edrych ar... Cerwch i physically fynd i edrych ar / profi celf. Love it. Yes, big am ti. Dwi wedi bod yn Milan. Ti wedi bod i Milan? Dwi wedi bod i Milan. Mae Milan yn neis. Ond, fysyn ni'n awgrymu for a lighter viewing, The Burrows ar Netflix. Beth yw e? Burrows ar Netflix ydy Old People's Retirement Village. Milsy di bo'n watcha hon do. Lle mae na strange goings on. Alfred Molina na fo? Yndi. Ie. Alfred Molina gret. So, rwy'n arall sydd yn rocio spectols bach crwn creepy fel sgynna I. Love it. So, basically, reit o'r golygfa cynta, mae hwn yn very Spielberg-y. Nice. Crossed with Stranger Things. Mae'r Duffer Brothers ydy'r executive producers. Doof. So ti'n gwybod o'r golygfa cynta be ti'n cael mewn iddo fo. Ac mae o'n well na Disclosure Day. Mae yna lot o chwerthin yma. Eich bod y ddau benod gynta bach yn ar deg, ond mae o fatha... Mae ychydig fatha Goonies i ryw radda Stranger Things i, ond mae pawb yn retirees. Right. So mae fel beth ti'n gael fo The Thursday Murder Club ond efo aliens? Ie. Ac ond y thing maen nhw'n gallu poeni amdan yn hwn, beth sy'n poeni chdi fwyaf ydi fatha, os ti'n dechrau deud stwff, dydy pa neb yn ei gwylio, maen nhw'n dechrau meddwl fod ti'n mynd yn senile, ac maen nhw'n mynd i reid chdi yn y special home yn ei pentre Old People's Retirement, a di pobl ddim yn dod allan o hwnnw. Mae o'n hanner awr bob penod, a dwi eitha siwr na 8 penod sy'n efo. Mae'n gret, athyn ni fflio drwy fo. Mae'n cael ei wneud yn rili da, mae'n edrych o dda, mae'n ffynnu, mae'r cymeriadau'n dda. Ac yn yr un, ond hyd yn oed gwell na hwn, mae penod ola Widows Bay yn dod allan nos fory, so fydd o allan. Pan bydd hwn allan, fydd o'i gyd allan. Dwi'n meddwl na'r penod ola sy'n dod allan. A mae hwnna wedi cael ei gymisiynu am ail gyfres. So, dwi'n yn gwybod be maen nhw'n mynd i wneud o'r ail gyfres. Dwi'n eitha siwr mae bob dim yn mynd i cael ei glymu fyny yn y mystery yma yn y penod ola. Matthew Rhys newydd wneud y Criterion Closet? Do? So ie, a mae o'n rhaid performance arbennig o dda yn Widows Bay. Wrth fy modd. 5 out of 5. Oedd gynna fi unrhyw beth arall? Oedd gynna fi newyddion sydd wedi popio fyny yn fyma i wneud efo argymell thingy. Mae ar y funud ydy, dwi'n siŵr pryd mae'n dod allan, mae Kiki's Delivery Service yn dod i IMAX. Ac mae newydd dod allan heddiw, ydy'r newyddion yma, Kiki's Delivery Service novels get live action TV series from BBC Studios. So, dwi'n gwybod sut mae hwnna'n mynd i droi allan. So mae BBC yn mynd i wneud gyfres Kiki. Ond fyswn ni licio mynd i weld o'n IMAX, yr actual ffilm. Ond o ran pethau arall i awgrymu, dwi'n wedi drech... Cool ddo. Na, sgyrra. Na, hapus. Neith hynna, dwi'n meddwl, am rwan, a os di pethau eraill, dwi'n cofio. Na i gofio erbyn. Tro nesaf, so mae'na ddigon o fyna. Mae genna I ddim lot o stuff gweledol, dim bod fi'n
cofio. Ond dwi wedi bod, wrth gwrs, yn delfio fewn I byd o audio pleser. Mae'r... Dwi'n cofio sôn ni yn ystod y rhaglen yma lle rhag yn mis diwetha lle ni wedi goffa prynu CD player arall achos oedd y CD player gysi o'n benados wedi torri o fewn wysos gyntyd oedd o'n really bert hefyd so mae gennau CD player newydd o'r maker enw Oak Castle un o'r classic designed in Cambridge made in China ond mae weld yn mynd y gret efo fi a dwi wedi digio allan album fantastic so dwi'n cael vibe rei special a weird which mae pawb arall yn cael hefyd yr Anwyl Kate Bush a dwi wedi bod yn gwrando'r album dwi'n cedi na 87 oedd y Hounds of Love hi falle cynharach a dwi genuinely meddwl bod yn album berffaith mae fel Rumours Fleetwood Mac ti'n gwrando'r album Hounds of Love na a mae gen I un hanner yr album sydd yn sort of 45 can sydd yn sefyll erbyn hyn a wedyn ail hanner yr album ydy 5 can arall sydd yn neud suite o ganeuon o'r enw The Ninth Wave lle mae hi yn depictio profiad dynes sydd ar goll ar y môr yn ystod y nos mae gen I hi fel jacket hi a mae'n sownd yn y môr mae fel this is it so ti'n deud it's a Titanic scenario a dyna be oedd yr holl pwynt yn fel fi ys I mor lwcus galles I weld hi'n live yn 2040 pan ni'n disgwyl fy merch a hwnna'n profiad eitha surreal a ysbrydol a weird a mae gwrando'r album eto just efo proper speakers a cymryd yr amser I iste a gwrando really di bod yn profiad lovely cool. So just mynd trwy lot mwy o gerddoriaeth dwi di bod yn gwrando ar hen CDs David Gray absolute o'n i'n hugely fewn I David Gray gyda loads o albums gyda fo a nes I dropio off tua pam dos i'n rhiant a mae yna couple albums diweddar dwi wedi just ddim di gwrando arno ond mae'n troi allan mae o'n chwarae'n Gaerdydd so dwi a gael am fynd I weld o supported by The Divine Comedy amazing well wir ac o'n I just fel ti'n gwybod be mae yna rhywbeth amdan mae yna earnestness yw ganeuon o mae o fel kind of a Lewis Capaldi o fy oes I neu fi'n mynd siwr sut I sgrifio fo ond dwi wedi bod yn mynd nôl trwy'r rhain a fel wow, dwi wedi bod yn really mwynhau a mae o kind of fel pan ti'n mynd trwy therapy ac yn mynd trwy fel hen versions o dy hun fel pwy oedd y version o'n y fi oedd yn gwrando ar hwn ti'n mo a so just cerddoriaeth mae wedi bod lot a dwi'n really falch o hynna o'n i'n ffyrig di sôn amdan Divine Comedy o'n i'n trio so ar nieth mae'n bonkers wan am Rydw Ceffyla ac oedd hi mae'n meme ar YouTube dwi'n meddwl lle mae'n wedi cymryd y bits o William Tell overture a mynd oedd I'm a horse, I'm a horse, I'm a horse of course I'm a horse, I'm a horse, I'm a horse so hi'n canu hwnna ty fi a dyn ni oedd beth chdi really gryndo di My Lovely, Lovely, Lovely Horse My lovely, lovely, lovely horse. My lovely horse. Amazing. Ond sy'n mynd I stalaw I gynhyrchu'r gwrando efo. So o'n I really yn teimlo eitha siomedig am hynna. Ond na, Divine Comedy, great. Just fantastic. Really. Cysylltu nôl I fatha'r oes yna, fatha'r 2000 cynnar. A just fatha'r... Babylon oedd yr ganeth really well ond mae'r album White Lad yna yn really dda fel mae just gen fo llais bach rei fel bron o bod fel mwy o'n bwerus ond mae'n sort of struggle I gael yr emotion allan ti'n ma O'n I ffeindio bod anodd gwylio fo'n fyw oherwydd y ffordd oedd boblo'r ben fel hyn ydy mae'n boblo lot a dwi just fel ti'n gwybod beth mae just y syniad o fel just gwatcha albums dwi'n nabod lot a gwatcha do'n fyw ond dwi'n teimlo rei gas achos dwi'n edrych fan hyn wan mae 'na 4 neu 5 album mae o 'di rhyddhau dydw I just heb rando arno
So dwi'n teimlo bach yn gas wedyn o fel... Po fi ddim wedi... Play Babylon! No, we've got another 4 or 5 albums. Play Babylon! Play... Be ti'n cael efo? Play Ia Ding Dong! Fel yn... Unrhyw yn wedi gwachod Eurovision? Ie. Dwi'n teimlo fatha rhywun peth... Dwi'n teimlo fatha... beth yw ni? Nath nid yr un efo M&M. Daito. Oh, yeah. Do the one from Stan. Yeah, it's like, nope. No, thank you. No, thank you. Mae'n cool, though. Mae'n cool. So that's about it, Nice. efo fi, dwi'n meddwl. Nice. Mae'n really nice, twyd fel ti'n sôn cynti, os ti cael fel fewn i just cael cerddoriaeth. Just mwy fewn i stuff o'n i'n arfer joio gwrando arno, ti'n ma? Ie. Mae music yn... just yn mynd â chdi nôl i deimlo'n well amdan bywyd. So, eiddigedd o bobl sydd yn gallu creu o hefyd, dwi'n teimlo bod hwnna'n... O'n i eistedd mewn coffee shop, dwi'n licio yn fama yn sgwni dyddiadur ddari, fatha 3-4-5 can just o ton mewn run of ei gilydd. Ni fatha just eistedd yn gwrando iddyn nhw. Chos ni fatha, mae'n really cool. A ni nath orffan off oedd St Elmo's Fire. Ac ni fatha, yeah, alright, cool. Yeah, dwi'n hapus fan. A just yeah, cool. Hwna'n di neud yn hawn ni. Hwna, fel Mae'na gymaint o stuff neith just transportio ti nôl. Fel, wow. Anyway, na i fynd trwy complete run o nostalgia yn y benod nesa. Nice. Mae hwn di bod yn benod really hir. Dwi'n gobeithio mwynhau. Enjoyable? Beth yw'r cyfieithoedd Cymraeg? Padag ofyn. Wedi mwynhau. Mae'n rhy hwyr. Mae hi rwan, mae bron yn fori. I fi, mae bron yn fori. So, mi ddeda i diolch o galon i chi'ch dau. Dwi wedi cael amser lyflu yn trafod efo chi. Sori am y rantio. Dwi'n siŵr fyddai'n rantio eto tro nesa. I mean, edrych ar y gwyneb yma, mae Bryn yn barod am rantio. Nes i rantio gymaint dwi'n meddwl, so dwi'n mynd am di hyn, so dwi'n mynd gweld pam ddech chi'n eich chwaith. Yeah, exactly. Okay. So dwi'n, really edrych ymlaen i weld beth sy'n dod y mis nesaf. Diolch i am gynhyrchu'r benod eto fel arfer. Just absolute legendary status. Gynt na'r arfer felly. Cos mae Iestyn off ar ei drafels. Arbennig. Ar ryw bwynt. I rwla. Gawn ni fel. So ddedwn ni hwyl fawr am y tro gan Iest. Ta-ta. Hwyl fawr am y tro gan Bryn. Buonasera. A ddedwn ni hwyl fawr gan fi. Does gen i ddim wedi sign off. Dwi jyst gobeithio bod chi'n edrych ar ôl eich hunan a bod chi'n neud y gorau allwch chi fod y gorau allwch chi fod yn y byd. Okay. Ta-da!